Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe ilaungangana fitua so le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa yaso taitasi wa au mai amo oe ona ole langolango mai ale talofa voucher. O te whatalofo ilo tātu o tenu o tātu mafuta fo i nei aso fau. I usi mai alau whaafonga talatau longo mai lo tātu o tenu.
O leo whamauina le whamasinonga le lea io se te alo ia leo. I se talo sanga se taule le ayala le lo ia. Na te fia tu ua lo tātu watunu. Ai malanga I fafo a o ta oto ai o na morianga. O le umia leo na koti po fuala au mala au whasaina. O le te ena o le talo sanga I leo. O taria ai e le whamasinonga le malanga I Australia. O le taule lea o tau taifale toa. Se toi fo I mai no tūla I lea I o na morianga. O lea wha ai unga wa polo ina aile lo ia lea ua molia. Ina ia tu ina atu ni saini ngā lima se lua, e ta I se furu afe tā lai le saini. O lea fua fuanga ina ia wha amao ni ai e toi fo I mai lo tātu watunu utau tai, e tali I morianga e peo na tua I ai e leo leo. O polo ina fo I le wha amsinonga le te tau na tu ina atu e lea ua molia. O le pe polo na pasese po le ticket, e sanga wha amautu ai le aso e toi taliu mai ai lo tātu watunu. Ina ia pine wha mawai foi, e toi foi mai e tali I morianga. Wa tere tālo sanga wha pene e talia mai toi foi mai lava I lātou na awhia, ini sori tū la fono e tali I morianga. Peitai, e iei foi nisi tālo sanga, o le awa noa lea luatua I lava ma talo wha ato wha mai, I le wha masinonga Samoa. Wa leo toi ngole manatia ni sori tū la fono e pei o le whao mea malanga oi whale o loa te tele, po supermarketi lo tātu o tunu I nei aso. A wawu toi lava o whale o loa te tele uma. Wa whaapipi I ei mea po e ata video e loa umai vaenga I luma matua. Whapea au tawhale lo toa atoa. O iai se pisi risi. Wa mori mawina le tau o nei masini whaatekonolosi. A wale amatanga o le vai aso. Na siri sila aile to tele lunga fiso ta inga le apio folinga. I se ngao inga le taia o le asungafua. I se whale o loa supermarketi si usenga. Na whaatino e ne li televou mani te maa itai o to lua. Na lātou whawhawai nisi o loa I o lātou la ei. A o nisi o loa na whawhawai to tonu o sa whaamalu. O na lātou tuua leo le whare o loa. E au noa ma le tongina. O I lima nei o leo hata video mai me po e hata le whare o loa mo a lātou sue soenga. Ai o lea ngai o inga sori tū la whono wa whaalia I langona o tangata. Wa lātou sila I lunga o whisota inga televavave po le social media. E leo se fe au le lei lea o loo mamoli atuai, mo isi tu pulanga matangata o le tātu o tano. O ata ni tau le lea e to toru o loo masalomia, na afia lea ngai o inga, wa whaasara lau e nisi dungo le api o folinga, ma o se isi lea o fisoa soani I leo, ia lātu suenga. O le ngā luenga wha awau le ofisio komisio whainga palota, e peona toi lesi tala umai nei tangata palota I tu malo wha palota e limas futasi. O leo ngā tonu o le nei vā yaso I le asolulu, e o atu le asfareile, o le awhaatino aile le sitala o tangata palota I no fuanga, e peo le mauta ngā sengase o tupuata masese mea o le matotua, le maketi fungalei, o le maketi vaitele, whapea le wafu I muri whanua. Wa whailoi le official komisio whai ngā palota I lana upenga ta whailangi. O lea ngā ruengai amate le iwa le tai au, ai mai ai le whai le fiafi. Mai te tau na tau au atu ai se pepa wha mao nia po se ID, e peo se tu si folau, lai sene a vita vale, se ID o le nupi wha, po se pepa wha mao nia o lo a onga se student ID, ia po se pepa wha mao nia o lo whai ngā ruenga. E peo na si la fia o tāpenanga lea ofisa mo le isi palo ta tede le tunu, e whaia ia aperiro le tausanga I lua o luono, o to e whaia aile le sitala mo e wau lia le luas futasi tausanga o le matua o le soifua, o e wanga waa e fia sui le tu malo e palo tai, whapea tangata palota ua umia swafa matai. Lo avano ai fwoi tangata e siria le tasi le swafa matai, ona le sitala I se isi tu malo o lo umi ai, se isi swafa matai le au sia leo anga waa, o lo ai ai le tu la fono o whainga palota. O whailoa le official komisio whainga palota, o le mai ai o le ngā ruenga na whaasavari I tu malo o le atunu, o whaamau ina isi au whainga e tu sama le tolu sulfitu afe, valu se lau valu se furu tangata palota, ua le stala. O lo yeil fuafuanga e tau na maua se au whainga, pe tu sama se lau se furu fitu afe, lua se lau o tangata palota e le stala, mo le whainga palota tele, o le lua afe ma le lua ono. O le konseti o tātou tangata tale nia le musika, na sa iri sele ni ai mo le tausia o tātou matua tausi mapu I whangalele, whapea fwoi na fisoa soani ai, I tama I te Samoa ni ke Samoa mau kila ni New Zealand.
O leo wasuia i se posiva e whaia lele as whareida nei, i le whale Samoa i le ai mangele New Zealand. O whaalia le pule whaatonu o le kompani o le Pacific Easy, o se tasi o lango malo si le nei wha moe, le fionga pe sta whai malo toa Alan Stowers, wa lima nei te usanga o whaia le fiso swani, wha sa marianga le lei. O le te usanga le te nei e lima sfulu lima afe, na mawai, le ana wha mea lo whai i mapu i whangalele, ma le no whanga o Monique i Samoa, le ta i lua sfulu lima afe tā la, ai lima afe tā la le se leni na wha mea lo wha, i te maa i te isa Monique i au kilani New Zealand. O le tausanga nei wale whaia se konseti o musika na masani ai usuia le po siva, e peo na wala auri ai a sosi ma mafutanga e New Zealand, e peo tama ma tere tuai o le malisi, wha pea le smoka, o le akopa, skopa, maisi lava mafutanga. O lo wala auri ai fo i le fionga le konsula o Samoa i au kilani, wha pea le komisina o whawhata wa inga Samoa, i te tonu o Aotearoa. O i lato umo le aanga le leil wha moe le posiva le asfreda nei, o le lato mea lo whataua leo le nei kirisimasi, mo tama i te isa Monique ma o tātou tina ma tama mātutua, o lo tausia tama i te isa i mapu i whangalele. O te whatalo whiro tātou utanu, o tātou mafuta foi o wale tau alunga le ngā ruenga, tala mai Samoa usi mai alau whafonga. O le whaurulunga o ao le malo si tau le puipuinga o le malo oma le atunu o New Zealand, o Air Marshal Tony Davis, na tau au ina atu pine whaamawina aile amana i le malo o New Zealand o le ngā ruenga whesoa swani, na whaatino e nisi o tangata mau au nanga e pei o leo leo, whaapea le vaenga o le tine mūma ngā ruenga la vea i teimi o whaamlawe whaapusei, e peo na whaasau ina umai ola masoi fua o seila, ma le au waa atoa le waa sue, o le HMNZS Manawanui. O se tasi o tamatalavo o le tātu utanu e ngalua i le pisinisi tūlisi, o le Satawa Beach Falls le sunga ia lui nifo. Na au fia ia i lātou na ave i eilea wha alo alo. O na o ia le tangata mua na ia whaia le ngā ruenga whesoa swani, na mawhai o na ave ai i uta i le pau mātū se tama i tai o le au waa o le Manawanui, na mō o mia vave se whesoa swani, i le pōle sto na i le so lima leo o ke topa na pā uli ai, le waa su e ngata i whale i saute o le motua uponu. O se waa pau e tā ua o le kayak, na alo e lui le no whanga na pā uli ai le waa maofo i na aile na whesoa swani, na te ave le pau mātū lea tangata o le au waa. Ia pe kai o ka ngu aku, ki tilo aku, o le au waa ngai, ngalfi e yo isi kongo le waa isi dai, li o le pau o le kafe. O la klop si le koi si vaenga pe mga miesu soki me mga miesu. Yang wale si lola yo le le va. Ngai on nga fangu. Lo ka usa mo ni. Ya kon mai lo yang nga fangu skamale kumale wale si ke o kalango ko. Yang si mai ngai kama po fe kongu le alunga i ka fe fe nga kai kongu sa nga pule o. Te o i ka fe ai mga umia va fe se sa soangi mo ngai kamai umaridit ya as kengela le kongo va ane e ke lo ke le sa fa ingos kengela ai fa mai kenge o ke alu e mo ai fa kali ya va ngai so fu i ku yukang yang aranga kong fa ala ye amai los kengela wa do ave ko kenge mo le ka ngwe le malam ava ku ka ngwe ya sa ngai le kai au kafak nga o skengya le lenka ngwe le kai se marmal Na wharia fo ia lui niko o le amana i ola na fisoa swani ala i le pine ua ia maua, whaatasi ai ma se whawhetai tusia mai le pulenga o le pui ngā New Zealand. Wa ave eisa na tālo sanga i se fisoa swani mo ia malo na ainga, i le tau mawhainga o lātou pepa nofo mau i New Zealand i le kuota. Lea wa whaamaru e ina ai le sei. Sa whakfo soka i fo le sivaenga ia, kan mai se kai mi makutarangua ni. Ya wa aku ini fengka mane fikar ngadu ya ele sia kamai fucking ngadu ngai dia pu ona ni vinga fo ia ko yung fai fo yung fa sa inga le kelo lo ole awa ya ale rawa kali fia se va nga me uma ora kang fai ai pa
ai se yo le kai me yang ko lo mai na yo Le sunga ya luinifo le tangata mua no i le o ngā sami na pā uli ai le mana wanui leo wangoto ma ofo i ai le na ngā luenga fisoa swani. O isi na tau au i ai pine ma whaafetai tusia mai le pulenga le puipui ngā New Zealand o se li fitafita o le sami o le malo au stali e whaamautu i Samoa. O ia lea na tau nu i ai fisoa ta inga mo le whai o ngā luenga e mawai le fisoa swani. Na maua fo i le mta ngā luenga o leo leo fa le puipui ma le toi fua ta ina lea wha alo alo. Ono o le ngā luenga la vea i le vaa leo leo le nā whanua tolu. Wha pēr le pūlenga le tine mu ma wha lawe whafu sei. O se vaa fo i o le fitafita le malo wharani, na o fo ina le fisoa swani mo le manawanui, na ave fo i ai le wha alo alo e ala i se pine ma le wha fetai tusia. Wa vave na whele a onga tūlanga rua le fio anga o sili savai, i whai ngā mea lofo le kirisimasi e le ofiso le kone sura le atunu o sia mani i te tono o Samoa. O se mea lofa tā ua tele mō whanau e peo na tau awa i le sui o le malo o sia mani, le fionga a foa Stephen Sakeri, no foa makesi e whao ngā i te tonu o potua onga. O lea foa i na tau la mua i le ofiso le ampasa o lea malo i Wellington i New Zealand, mai tusa ma le tolus fruafe tā la, le tau au whai o no foa makesi. O le sui fai pula le tu malo palota o palauli le wha, le fionga le minsta le ota laki la mos telesio, na ia talia ina le foa ai, mai le sui o le malo sia mani. Wa whai rolau tele neise suwinga le tofi kone sula po le honorary consul, o le malo sia mani e wha mautu i Samoa. Ina ua mai ai se wha tasinga na wha lawi lo ai le se atu, o le fionga ia a foa Stephen Sakeri, na te tau ave lea tu fingalo na malo, ina ua mai a le teimi sa ave airo na tua atina, le fionga tangaloa Krista, ma kone sula mo le umi e lima tausanga. Mo le si le fia o lea ainga mai sia mani, e wha mautu i Samoa, o lo wha fuaina le pisinisi o le treasure box, leo lo wha tawai a soa o filifili ma mama, mo te unga, ai mai se lava o se pisinisi o lo latu wha tau mai fo i tangato le atunuu, mama o filifili ma soa e ngau sia le auro. I le sauninga na wha lawi lo ai le kone sula fau o le atunuu i Samoa, na wha ali ai le ampasa o sia mani mo Samoa e wha mautu i New Zealand, o le a wha awau e a foa i le ngā ruenga le lei, na whai e lona tua atina, a o tau aveina le tofi, o le au maia whaatasi leo tangata Samoa ma tangata Siamani, ia maua le ngā ruru e whaatasi. Siamani o se malo na lātou pūrero tātou usinu i te usanga i tele ua mawhae, ma o lo mana tua pēlo na sao, i whaato anga te tele na lātou whaia mole ati nae o Samoa, i ona pōa na pūrenga whaakolone. Wa whaelo nei le ofisio le malo o Amerika i pia le mai ai o le teimi ngalue, o le sui o lea malo mo Samoa, le ali ampasa o Tom Udall, e wha mautu o i e New Zealand. Peitai o le fuafuanga lea malo na whaelo e le ali ampasa ua mai anelo na teimi, o le a iai se ampasa o Amerika e wha mautu lava i Samoa, e o mai le teimi nei e le i whaatinoina lea fuafuanga. O iulai o le tausanga le teneina whaelo ai e Tom Udall, le iai leva leo se sui o lona malo i Samoa se ampasa, ina ua whaelonga le tuto tasi o le United States e le aso whao iulai, o le tausanga le tenei. O lona tu uai o le tufinga ina ua mai alo na teimi ngalue, o ia whawhita iai tai o le malo Samoa, i le ngalu lue whatasi ma lona malo i le tele o Porokalame whapea nisi o fuafuanga. Na whiriwhiria o ia e vema ampasa o lona malo i Samoa, i le tausanga e lua lua i le teimi o le wha i Covitis fruiva, le ana ofo ina mai ai fo i se langolango a lona malo, i ngā luenga a wale puipuinga o Samoa, mai lea wha mai. O lo iei ofisio le United States e lo tātou tanu, ai o nao se sui o lea malo e wha urulu i ai, a o le ampasa e wha mautu i Wellington i New Zealand. O iei nei fesui a inga o pulenga malo le United States o Amerika, ina ua mai a lana palota o le tofi Palestine, mai le o iloa lape e wha awawai ma le fuafuanga ua mai a wha alawi loa, o le iei leva leo se ampasa o lea malo tele e wha mautu i lo tātou tanu. E pe ona iei ampasa ma komisina maurulungo isi malo i fafo, wa wha mautu i te tonu Samoa. O le whaiunga le nei vai aso wa sauni atuai le au soka li i mai lo tātou tanu. I le tabilu sanga sa i le iso lātu uavano i le ipo le rangi, mai le whaingo fie. O le fiafi o le asfraila le nei vai aso i le whai le fiafi,
O le a tā alo ai Samoa ma le au malosi le tunu o Tahiti, ma le a whaia le tā alonga i Hamilton i New Zealand. O le isi tā alonga sa idi a manoa le tātou o soka, o le a whailo i ai ma New Zealand le a sunga fua asau, ma e whaia le tā alonga i le afo le fitu le fiafi, e whaia le i au kilani. O tā penanga au soka Samoa wha pele atunu o Vanuatu, e whainga tā e peo na li puti ai le tio New Zealand, e mafua ona au o le alatu tā alo, o ni au le tere i tā longa soka i atunu o le Oceania. Lo mana mi ai le tātou au, le lango Samoa i se tāpua inga i te tonu Hamilton, wha pea au kilani, e peo na whaelo ai i lea li poti. O tala nao le tau warungo re ngā ruenga le nei vā yaso, manuia lau tāpua inga le tau mwhainga le au soka Samoa, soifua. E silia ma le se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō loa inga i Samoa. Mō nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Lewa tula male tatu temile wati se fulu fitu minute wate aili tula fitu ya male toi fa salalawina o tatu tala mai Samoa ile nei vaenga o le fiafi. Ya apologize ile tulanga pe ona ile tatu wa tala ya nganga o sau fa ia I wa masingi e o komeki al masingi. Le lo ke sau lo titapi na pena tu inisi o vaenga te tau ona o pa ia moa. Awo ke alo va ia ko la emo mai la ulenga. O le kalinga la telefoni. Whailo mai se tasi o so. O tala iena e whaafonga I teimi momo o tala o le asolulu. Awa koe ko kopia kula la o kilo kula ki whaila le whailonga la kulu se ma whaila o kala o sawe. Ronga winga ale o se follow le lile o te o le follow le lile o isako. Ne la o sawa o ia la o ane le masingi. Malo u leilo. Ya. O kala wo pas pinko kala ia o koe ke pangelo le si o au ka fale o le si masingi le langa ko so e ko lo ai mawo lo matala nei me la le fa malu lu to le tatu tunu le tulanga e ye fo ya le sa si me ka o masingi kampiuka yo e le fa pe a masingi kampiuka nga sa o me la ia le la wo ye le sa sur ka ko masingi le ngia fiafi e o ko sa wo ye tatu tala wo o mono to fa fo wala ki fo yo limai pa ia malimai mama yo le la ko pe ko di si kule ai maua mai lo matatu tala fa taile le uso le na vala au mai ya ma fa ilo mai le tatu tala ai pa si me fu do ka malo ke le fu de kalango ka fa vai mer kalango o le wa so fa le me ya le ngaka le ke va ko le kim yo ya a fu de fa ko a usa ma le mbali chim ile ma ya fu ya le masa sa o ka au le me de ye yo ma na ye fa manatu ia o le fautuanga na e lo se povi le mele sa fa ia ku I o tangata o la fo I pe o ai vala au mai la ia e loa tala noa a wol fa malo mai lo kala ngo ngi ki wa kau ka malo nga fa le kongulola ia ai ya we ia ai fa tai lo so pe na fa manatu mai ia le tulanga le tatu tala mai Samoa o mela le nga o ko kilo ko le si tula ia longo winga ko kopia fo I mea ka mai ai o fo le langa le wa wiki engi ya ale la wa sa we lo ma sa fa e ku ka ko hot city le nei ni afia ia ai fa le tonu ai lo mala matango le tatu por kala me au ia na wo mo to mo boli tu le tatu tala mai Samoa pe ona yele nei vaenga le fiafi ma le fa fonga mai le tatu tunu nisi vaenga o le ama fai ona e fa fonga ia le tau le valu le asonga fua o le vaiaso asa o le atu e maua sisio na whapoponga e o le tue whaasalalawino a tātou tala mai Samoa mai le sui o le Radio Samoa lo ngā lua mtautua mai le tātou tanu
whautanga vai tipi o tanga vai ia wana wa fo'i le tu whatasio o tātou tala mo le whaafonga mai a le tātou aturu. Ia matulanga peo na iai le amatanga o whea mga luenga mai lava fo'i le asonga fua se ia ia mai fo'i le nei vanga le fiafi ia e ui lava fo'i na whaisina tau lolo wao le tūlanga le tau mo tātou vi ia le lofa malanga le leo le tua ia le uai umale manuia whea mga luenga peo na iai ia le whai ungo le nei vai aso. Lus fulu minute le tele tu la fitu male tau tu radio Samos fulu mai vatolu amo tatu sia tu tulanga le talo le tau ia ona whanga solo fulu le tanta por kalame matulanga peo na iai ia le nei fo ia fiafi lona aso wharaile. Au kilani la mai se fulu ono tikiri lona mafunfana se fulu lona malu mo tātou le so. Faisi palasio le timunga mo tātou mai lava foi se teimi le wauni wha solo mai le fiafia a fia foi ma le teimi ia pio ni ei tātou le so. Ano ke vai a kuri karor ka mo kaya whame langi le lei a sele. Ia awai ngā mea o le ki munga nge a whame langi le lei kaya oila po le a lava le tau e a mai le va ai tau. Ia langa le i whai le va ai tau le talo le tau. E whai la kuri karor kau a mai tama le langi le tau. Lono winga na a whai mai a e kimu ai o ku kai au e la. Ia o ngā ruenga mamana le nā le tātou whaola. Aso ata e olangi le leli tulanga tau mo tātou. Lua subaratasi tikiri lona vevela po lona mafanfana. Se furu maravalu lona malu. Wha ngā solo e tui foi le aso sa. Le whai lo mai mo tātou lua sumarafitu tikiri lona mafanfana. Se furu maravalu lona malu. O le awa aia foi le langi le lei o le tulanga le tau mo tātou le so aso sa. Ia wha ngā solo e tui le aso ngafua. Ia se furu maleono tikiri se furu lona malu pe o ne ili talo le tau mo tātou. Ile tātou tunu o Samoa, tu mau pea le langi le leo le talo le tau, tolu se fulu tikiri lona vevela whaatula ngaida. Lua se fulu male fitu lona mawalano, palasi timunga niso vaenga, e langi le lei niso vaenga, a le whai le talo le tau mo Samoa, tele na to ulu wa masolo ni timunga, e niso vaenga pei ona ye le talo le tau mo le tātou tunu o Samoa, ai alu le Samoa. Langi le leile kau ngisi kaimi, kimu ngisi kaimi, saviri ngisi kaimi. A le vevela la tu maru tolu se fulu tikiri lona winga, e paule me mo mia o nga ave o lau kulimi. A ole vea u vali valinga, ma kulanga le ngā maulipi stik, maulipi stuk, ia mangisi vaenga a. Ai whai a kula vali valinga a. Ai kafe lau sisinga nge lalo pese ngao. Ia o ngā whaale kongo ila ia ula ei mafua mai le vevela o le tau mo Samoa. Ngatai whalo le tātua tunu au kilani se fulu valu minute tale tu le valu le taia suar ngatai whale. Mau mali atu le sifuru fitu minute te ele valu le poa na nei. Whanga solo mai a one hanga tasi le minute ta sumare tasi le tai au suar ngā te whale. Mau mali atu le lua sumare wha minute. Ia e te ele sumare tasi le poa na nei. O le no whanga manu kau het si le vaenga lo manto iei lua se fulu male valu minute. Te ele sifuru tai au suar ngā te whale fitu minute ta sumare tasi. Mau malia ngā te whale mo manukau. Ia, ma le no whaanga o wha se e ngā mori vai pichi le whailo mai. Se fulu iwa minute te se fulu te au sua ngā te whale. Ia, ona mau malia le se fulu ono minute ta sumaratasi i le poa na nei. Ka lena whainga whaiva mai le so se ia pa ia le so lua le vai a so fau. Whai mai le tano le vai tau ma ila tau i popoto. Ia, ila ngā te whale o le tātou atinu. Lai mako ilangi le leile tulanga. Ole ngā te whale barka lena whainga whaiva mo tātou. Ile fai ngon neve ya so se ia pa ia la solua vai ya sofo. E o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona le asau i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua lafo le sami. O le tasi le nei o le fonga whaamuanga ngana a ilantou e malama ianga o le ngata i fale. E le sami, ia e whaapea foi le ele ma le vani monimo. Ai mai se lava i tautai, a lolo wā mangalu tu ia ma whawhati whaapulo lou ngalu. O na whai mai lea o tautai, ua susu e fue le tai. A whawhati ma
Pipisi pia pe au o le sami. O na whapea lea ua whatia uma pe au o le sami. Ai amatua sou ma whaafua maunga ngalu a ma pe au o le vasa. Ua whemori i e matangi ma wha malolosi, ma ua o ai i se tūlanga e le toe mawhai ai o na toe a loa pe folau se va. O na whapea leo toi ina, pa ngā lea ua matua lafo le sami. E winga i se tūlanga whainga tā ua tūla i mai ai, i se ainga po se nuu po se kalesia. A o ina whainga tā le sa i linga le tō whāma le whaautanga ma ua o ai ina si i mana. O na whao ngā lea o le lafonga lea. O le fono le kalesia na po. Na matua i longa lava o na lafo le matangi fina ngalo. Na whaalia o na le mātu ia o le mata upu. Ua tau wale aile ingoa le lei o le kalesia. Ai maise, wao ia ai ma le whaavai o le kalesia oa. O le mea sili o na whaingata peie fōlinga mai o le a vaelua ina ai ma le kalesia. Ia, mana tua fo i taimi malolosi o whainga i tū whaaupu whaia le pale mene o Samoa. Sa masani o na whaalongo ina ai e tangata le tūlanga lea i whinaunga le malo ma le tuangai. E o lava ina whela ua i, maali aina i mea lilo isi whaipule. Pe a lafo matangi i fina ngalo le fono. E iai le teimi na whoringa ai o le a tolu waenga whaaupu whai o le malo Samoa. Na manua ne ai ua laue le isi toi ina. A o ele isi na te te le tau mawhainga o le whaavaina o le malo tuto tasi o Samoa. O tu a inga whinaunga ia e tā ua lafo le matangi. Manuia lau whasonga le nei aso Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O kunei matale fiu iwa ai awele alofa ua tau aso i le masiasi na ole tiu wha matala o talu le alofa ua atoa pele e le ingalo i tai sau whasoa. Whenga ua o sia ne ini mo bave kei se liti po se ria lo ua lo fa sa fali lo fa nau atu e a oe na ulube ua ngatai lo fa moe moe. O se ia folasia i mala ele malosi o lo umana o ua dilidili fa mano ma i lunga o puao se ia tu o le fetu ao tau sami mai manu o le babeao de ilia ina upu pe atamama pei o fati o unei matare fiu iwa ai a wele alofa ua tau aso i le masiasi na ole tiu i wha matala o talu le alofa ua atoa pele ne ingalo i tai sau whasoa Se whakabatako whina sunga ia Jerome Gray marisi na whatunga wa tawalunga toile tautua se uso ia asiava ato nio tuipea ma le tato Port Kalambe ia ma le tawalunga ile nao le tautua
siava mo le nei foi vai aso mai lava le aso ngafua se ia pa ia le so ea o le tautua na sunga ia siava tui pe Antonio ma le tu fatasia me se le fa le wina o le tātou Portugalame le nā mo le whaafonga tāpua i o le tātou tiru mau wha samamoni ia pi o nei ai ia le nei fo ia fiafi tāua tele le tātou Portugalame le ai mai se lava fo ia nei e tātou whanau na ola masoi fua New Zealand nei, Australia, Amerika. Ia, tāua foi mau ngā mo tātou o lo fie e o ina ia le tū mleanga wha sa momoni tūlanga le nā wha mauni lalo nei vaenga ia. Langai, isi keimi fo ie ke fiwe su asia o asia vai kukuangi mo. Ia me foi la lenga ya lenga pupu e maua nei vaenga ia. Ia wa ke lo pawalo te me te maua mai ai asia va ia mal fa lawina o le tanto Portugalame o se upula i lo fa pe ke anu le falo asia va. Ke le maua asia va le fale masalo a maua asia va le fale po se me o le kasi laka i le lua i le vavea. Leo. Ona makua pisia o to ina mele. Alo vatu asia va fa tele fa mo le tanto Portugalame le nei foi vanga la fiafi. Tala lau laina mo e mo whamurianga las whanamana soifua le nei a fiafi o tela i titi le anfolo fitu tansilima iwa tolu asos fulu lima le nei. E o le nei fui masino novema lua o lua whapea whapea le solo aso soifua. Na walau malia te o le tanto laina ua tatala atu tolu fitu tansilima iwa tolu. Fai fona whaase mai lunga le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel. Ya mai se fai lunga le tanto emaili on air at radio samoa.co.nz. Maua le le ili whamurianga las whanamana soifua mo tanto. Ile nei foi vanga ole a fiafi tanto laina wa talamo e tolu fitu tansilima iwa tolu fitu tansilima iwa tolu boy leo ke faia kuole oria asiava le mafuka mese uso soifua manuia asiava ana vatu va telvata simai tanto wa sofana wa talamo ole tanto laina tolu fitu tansilima iwa tolu e ale tanto laina wa talamo ole nei foi vanga le fiafi Whamarianga las whanamana soifua ia male tātou i meli nā ua tatala tumo oe ia pēr whape te wawela omi ia ngā omi mai leo le whamarianga las whanamana soifua le nei fui fefis. Fuma le 5 Novemba lua o lofa. Tātou i meli lau tanu mai a Ruth Van Liu. Alofa anga ma whaamarianga o le aso soifua le uso ia po le tina anti po le whalitua. Ia whetu lia ina e liu o loto whanga whasito uta ma o tara New Zealand. Manuia tele lau 5 tausanga i le so ma tau te whaafetai le tua o no nei tausanga e tele wa ia foai. Ia ai ma le malosi ma whaamariaina ai lau soifua ngalue. I lana tala le lei a sili to tonu o lou ainga. Ia tō mau, lau alofa i so se tasi, ma tausi ainga le lei. O le 5 tausanga, i le aso timu, i o le painofi pai, ia ma le papa ki upa kua moare kali. Ioe. Ia, love you, Ruth, and pamaliu maruia tele. Le atuanga lo 5 tausanga i le so. Hamadianga lava nei mai a Ruth Liu, a huge shout out to birthday celebration to my sister Fetu Lia Ina e Liu of Loto Fangasa Fata Fasito Ota and Otara on her 50th birthday today. Thank you sis for all that you do for our little family. May our Heavenly Father blessing continue to shine upon you and your life abundantly in serving your family and others, especially your service to the Lord and your calling in gospel. Happy 50th birthday, sister. Love from a roof, Miss and Pama Liu from Otara. Sisi kako imeli, leai, mani tele. Ya, tato laina matala tumo e pe fa pe ni familianga las fanau e se yo ko sa ilia kulisi tula. Pe ni tanto familianga las fanau la soi foi le so. E ala lai na paula na la familianga las fanau lo tenu mal tanto imeli le nei foi vanga la fiafi. Ya mal tanto por clame
Tautua Radio Samoa Sfalima Iwa Tolu Amo. O le fitua o lele ma le fituta ia la o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti a vanua o lo o tutoe aua lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo kala au mai i le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Whai mea alofa i a inga mawo i Samoa e ala i whaatawina o se hotel tā alofa voucher. E mawhai o na whaongaina mo aso tā ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo tā whawhau ai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga i Samoa. Tanga i ane i le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au i le o lua tasi, o valu tolu, lua tolu. O lua tasi, o valu tolu, lua tolu. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaato tonga ailo maota, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 Radio Samoa. Taslima Iwa Tolu Amo. Pamadianga na las fanamala soifua mo tātou le nei fuavang la fiafi au le tāina le tātou pese walo fatua i le tātou porkalame mo i lātou au le mes whanau se ia u. A whea tu e whawhiloa i ma whaatalofa nei e tātou o mapaanga le mafuta mai le nei a fiafi. Le au pepe Ioane Tinonga talofa uso whawtel whaatasi mai le au pepe Amelia whamoana malol soifua manuia. Whaatalo whātu Ami Robert malol soifua whawtel whaatasi mai le nei a fiafi. Ia le ngata foi le whaatalo whātu le tātou porkalame se uso ia Eisa Aikens o talo whai malol soifua manuia Eisa o amatau le nei a fiafi. Ia wakimu le bea. Whawtel whaatasi mai Eisa. Sau so ya asiava atoni atu pe mai mele pone au se talia le mafuta mai lo fantu mo e le fletua asiava mesele no falo malole fa malosi fa ngrengo neva yaso tu pai matuna fotua li talataina fa tel fantasi mai alenga ta fole pelenisio sovale so ifumria fo Brian fa tel fantasi mai le nei foi vanga le afiafi ya alenga ka vo ile fa talo fantu ia au fa Dominico fa tel fantasi mai yuso Matalo watu fo ya tina nga wang ma lo so ifo manuia tinga o kakangi o tina e lancha i lungo le beach. Iyo. Ana watu tina o telefata si mai. Se uso ya tolu falesi i la vea ka mai ki kuai o le lau mua. Iyo. Pua tau nofo. Alo watu tolu sili nai maualo malosi ya ma tulanga pi o na ye fo inga ruenga. Ya ono mafuta i fo ya mangalue i pe Australia tolu. Ya lo fo leva ka kile ko mafuka le mawatu na lave anga leile tua i lo sunga ya mesele fal tua male no falo fa tel fa tasimai o ioka ya la masang yang ufa mengaku se uso fai mai ngwa ngafala au yo ora como choka la okay ya to nei atalo fatu alo sina anti lunga le tanto YouTube channel fa tel fa tasimai Filomena Moriola malo se fumaria fa tel fa tasimai le ngata fo le alo sina anti lev kwa makungi patalo fatu fo ile tanto por kalame ia lave na nai se uso ia lave alo fatu lave se uso va ia wala aweng ulanga le bokimu makau malu mele fiafi ia fatalo fatu fo ia Gloria Nico. What's this? This is Radio Samoa 1593 AM in Auckland, New Zealand. Glory, if you don't know about that, mfainga ya lulungo le kako penga ta failangi ia matata we vai Roof Liu vaftele fatasi mai roof alo fatu fo ia le atuanga lima sfulta sango se uso ia vaftele fatasi mai tiai maro se fumaria ia from Brisbane Fina Semi no solia maro se fumaria fatalo fatu fo ia lino solusi ia le mafuta mai melpone
Fatalo fatu ya Felix Vanga. Nu opsana ropanti so fu maruia nu opsana le wai ta tolu weekend nei. Ya ma tau le wa so Australia manatu na wa aso tofi o to inai California. So fu maruia fui ya siata fa tel fa ta sema California fui lunga le tato YouTube channel. Ya le ngata fo le to tele o tato pa anga pi ona fa ta simai. Ya so kim wa so falai le ai ka male ka kaunga popo ela so falai de. Yo ka ko pala sia fu ya singa elingi kamarala o le afia ia wa pule ke le aku ka fele elingi fa oka fa sikiu fa ka leve fa lai ai fua fa saungisi io fa fai ai so se ko nga kuka fai elingi Elizabeth Say my boy, now,
Awani ABC Fasala Lawa to Saola Radio Saboa, the Tamil Sanga Teto Fitu al Balisi, Pacific Sevens, Lua Fe Lusumar Farm, Bale Balayo, the Manuka Rovers in Magale, Iliasotona, in Lua Se Fulutolo November, Tele Au My Saboa, Male Pacifica, all a Wiley Name Fat Boy Boy, Uama Fayon Awina to honor all along by a company name, Moana Rentals, The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le Malisi Pacific Sevens o le lua fe Lusumar Farm. Aso tona i luas fultolo November. I lunga le Facebook ma YouTube ale Radio Samoa. Avia maua sosa Omega Ka Diana lowi moa Omega Ka Sabale taumo fie Omega Ka Fili mailo ile Omega Ka Omega Cars, lua selau Kebetis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa pea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A fea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le R-Dash Travel. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Se fululu minuta le tona tale o le tu la valu ya maletanto por klame malete tu Radio Samoa Sulima Iva tolu amo ile nei fu vanga le afiafi na ia tanto fa silanga fala wa tele lo tenu mai le nei afiafi o le taina le valu abu pongo le tanto por klame ole tatalo mo oe ma fili male tanto tusi o le songa awani ngalo saulo mingo le tusi o le songa fa te se male lolo mingo le va fili e mawai fa lupenga o Samoa i sifo tutuila ma manua o nisio tala tu o Samoa wala ngā upu o le mata whaioia le matai le whainga o wha lave e pei o wha poiponga ma liu le siusingo a inga fesila wha inga o paolo si i wha alo wha langingo e kalesia ma le telo ngangana wha alolonga fitu sultana lo na tau na lo fisa lava Radio Samoa i le tolu pātolu on Hopewell Avenue manukau e maua i mo nisi wha matalanga wala au li lua na lua tasi lima i vatolu lua na lua tasi lima i vatolu pe tanga iane e le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai esau oka. So lima whehoi o le ainga se mua vai ngalu lepa. I le ama tele ma le whaaloalo e tatau ai e talo atu ai la o taupa ia malo o tau mamalu o le a whaia le tātou whono le tātou ainga i le aso se fulu ma le ono le masina nei. November lua o lua wha le itu las fulu ma le lua i le wauli. Whaia le tua tusi fitu Lincoln Row Henderson. Talo sangantu mana o mia le tātou wai whatasi o na ose bata upu tau e fia tala no i ailo tātou ainga. Wha mole mole wha so tai mai le numero le olua tasi iwa o lima o limono
o lua tasi, iwa o lima o limono mo nisi whamatalanga whaafetaitele. Sainia semua mo moe ia ma semua fatu le tātou whaasilasilanga lina. Pacific Connection e talo whalama tātou a wai whaatasi le whono mo communities a taitasi i le aso whareile nei. E tala noa ina le mata upo le wanau Hita Kits aso se fulbala Novema i le tasi le wuli. No whanga e whai ai o le te Puke Tara Community Centre Lewis Fuluniupi Street o Tara i Aukilani. O lo whaafoe Dr. Rodman le nei whonatanga. Whaaso taile numero le o lua fitu, 5 toluiva o oiva o. O lua fitu, 5 toluiva o oiva o ile ava ma le whaaloalo. I tū malo si umu, ta onto ia sao le vau filifili. I pa ia whaalangia, ai maisi o pa ia whaale atua. Tu lau lava, au le nei pa silanga, wala au mo le nei tū malo si umu i Aukilani. Wha moe o le vai aso fau e tau nuu mai e le tātou au la kapi te toa fitu mai Samoa mo le wha moe a le malisi Aukilani nei. Wha manatu le ava wha tali ia malau tai mo le na aso. O le mota lava o vai lua a vai luanga tuinga mala o le ano nofo le au se ia mai a talonga o na tu ua lo lea i a inga. E whaatali ai le aso e te fo i Samoa. Tau nuu mai i le aso se formulei wa Novema i le waweao. Tātou te wheloa i ai i le ono i le awhiawhi. Mo le wheloa inga awa whaatali. Tu atusi Lewis Fulu Kairanga Street i Mangele East. Sainia to le afoa. Tu puola lafi o lua tasi o warufitu o no lua whātoru tasi. O lua tasi o warufitu o no lua whātoru tasi. Tu tala epa tu la pou le o lua fitu, lua noiva, fitu wha luono. O lua fitu, lua noiva, fitu wha luono, i le ava male wha lualo. Mafutanga whale alupo, o te le toe tāina i tua le tili, pe o te toe lo to ia le lauti wha tulalo. Iau pa ia mau sa Samoa wai le mawhai e se poto, ona whaao popo peto ese le ato lio o le masina i au mamalu wa uma ona tosi lauti ma manu whaatiti tulou na lava. Ai whaasila atu ai i le awa tele i le mafutanga sio mato o fianga o whale alupo o le paia lava lea awale a fio au waa ma le usua lii ia malo sina a fio lo maapu o na whanua ma le matua. Ala la tai lo la to fa ma silia la ei fa apea le tapua inga tasi Samoa. O le a le to suia le tato filo inga. Ila so suma le fito Novemba le tula 5 ile afiafi ile no fanga ua tapu vai tasi ai lo tato fa moe Glen Eden. Lewis Fulu Westward Street Ampo City Causton Shopping Centre. Ia tala soifua ia ile lofo le tua mo moli atu lo soifua manuia ona au auna a oni lupe whaalele ale neinu o whalalupo o lo la tau suina le upu vai o le tana le lei. I so se fata whaitaulanga i Aukilani nei a mese le pa ia maulunga i tamali i ma whale upolu whale tua matausi sa wao matamaita i whapele mamalu mawalunga o le mafutanga i le aso ato whaina. Whawhitai se nia le teitai whono male laulau, whawhitai tai maile numero le telefoni morisi whamatalanga o ruatasi o valu o, ono iwa wha. O ruatasi o valu o, ono iwa wha. Ia pole o ruatasi, tasi valu 5 iwa valu wha. O ruatasi, tasi valu 5 iwa valu wha. Ia pole o ruafitu, wha valu iwa, fitu o iwa o. O ruafitu, wha valu iwa, fitu o iwa o, ile ava male wha alo. Paula nane tatu whasisilanga lewa tanu mai e tau le neivanga le fiafi. Ia male tautua le Radio Samoa se 5 iwa tolu amo. Ia male tatu porkalame peo na iei. Nana outo e apa tu le tatu au tusi. Ia olo o whiangai ma tatu tala. Ma tatu whasisilanga. Ina ia whamanino mai e tatu whasisilanga whamole a manino le sau. E mangingo fo ile aluaku.
kau ko ai le sau o nga ai me vevela i leo yang ko fa pe fo la i o tama le lo fa tau tusi ia o leo ke kilo masingi o ku langa nga ia me fo ina le ele tanto fa silanga fo ile ia fa nga ko maliliu ma fa pu tanto fa silanga ia manino le mai ngor fa silanga e manino fo ile avatu fa silanga le la o ke kau ko ai ku isia ka ko fa silanga ia ono le mafu anga le na mela le ia tanto autusitusi fa monmole ia fa manino le mai tanto fa silanga ia a mai se pela ino tanto upu ia matato koma fo ie alanga yesi swa fo ie ile fa mafa ia pela fa tita ingala o lo wingo sa ia e yesi swa fa ya sa ia e yeitanga te swa fa ya sa alona winga e ta ua tele ia tia urvaenga le na fa mafa ina ia luaku lo suafa o le mangingo e kere fa ali ia mai kere fiura vale mai ke mela le na le wo to fa manatu le tanto autusitusi fa manino fa pupu o e ka ko fa silanga se mo ka ngole ko fa e mo ka ko fa silanga le tanto pulenga le ia ina ia utangia mai le tanto autusitusi fa pupu mai tanto fa silanga fa faingo fie le tanto ngaruenga ia awane i e fa ali ipe a fa le tonu le alwatu la fa silanga ia langa tulanga fuina ma mafatele ya matou tulanga e ta ua tele ya matou to fa silanga ina ia faingo fie a mese ia malama le to maftanga mese tonu ile aso malitaimi o suafa ia mai to fa silanga pe a manino le au mainga faingo fie ia a fa pe ka ko aile sau ka ko fa silanga ia onga si le lengo o le fa ka misa u va inga fulili ki ka kilo ka ko fa silanga fa malulu wat fa peo te lo fi le a winato lo fa silanga ia o le mafu angalina ia mela le ia utangia mai ne tatu wa fautuanga le na ia wana fo ia arwanu lu mo tatu ngaruenga ia ma le tatu nga lu fa tasi fa ingo fiai e le tanto por clame tolo minuto na talo le valu le fo fa tasi mai nei tina e uina timunga ma marulu a lo mana ia pe o la sei o lo mana ia pe le ata me o la sei ia ai mai se ai o ka se au le leo nei tina io ia o so fa pe ni sa o le tala lo matuan mato nu le no fa ia tu put or no put still praise the Lord e ku sa pe kimu pe marulu e o maia nei tina one fie feso so animo oi tal valu oni ngalo tanto por calamena pray for you o ani ngase o lo e mafati ai wangi fa fika uri wa e fa ali ai ye po waru fo ringi yaso ngale o ngalo ko lua le se kupe fagita maiti io e kapenga le aku maku le motowe ai vala au mai e va ku se tatalo mo e fa la lo ko ma voluma Say
Matalena asuao, manisi na whatunga mo tātou, whatalo whatu ai ma whawhiro i pele nisi o Sovale. Le ngata foi poli shone sina leo, toyata seu manutafa whawtel whatasi mai, whatalo whatu fo i le tātou porkalame. Ia, i le totelo nei a tātou paanga le mau le tātou porkalame le nei a fiafi. Reeves Kasi, alo whatu whawtel whatasi mai. Tolo minuto tela valu o si mai er whaafonga sa whapaponga le tātou porkalame ia o le tatalo mo oe. Mai le vavau i le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le mai le vavau i le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le tamai lo uanganga whamanuma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe Ngalulu e mea uma moamu Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua bea o lo le lei le lei mea uma lo uanganga whamanuma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe lo uanganga whamanuma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe elelei
tala whaatu sa moa i lau whaafafonga anga le nei a fiafi. Whaamalo le soifua maua, ma le langi mama. Lipa ia lasi o le au whaafafonga o le mafuta mai le nei a fiafi. E le ngata i New Zealand nei, a o Samoa le Pasifika, ma le lalolangi atoa. E whaatalofa whaapitoa atu fo i o tātou ta māma tina mātutua. Whaafetai mo lo o tau soifua ta talo tali tonu. O le atua lava le tali o tātou mana o ngā uma. Ia e alo mai a Samoa, o Salo me miti o moele nei. Toro sanga politiu ato, se yuli politiu ato, talofa tātou ta talo. Aleluia. Talofa ma whaamanuina le sua fo Iova le atua o lanu mangangana. Atunu mamao ma atunu ulata mai. Samoa iso o se atunu. Tātou sa ilinga manuia. Ma whaamalo longa. O whaaleleinga, o ainga, o whamanuyanga. I oilo mātou atua. Ia o whamanianga mō whainga malanga. O la Paulo ile efeso e tolu o lana whaupa se fulma le wha. O le mea lea, o te toa tuli ai ile tamā, o lo tātou wali i o Yesu Kiriso. O ia ua whaingoa ina ai le ainga uma o ile langi atoa ma le lalolangi. Ina ia fua ina ia te i tātou. E tu sa male whaulai olo na vi inga. Ia whaamalo si ai tātou. I le mana o lona nganga. I le tangata i tutonu. Ina ia nofo mau ke riso yo tātou loto. Aleluia. Ina ia ma waa tātou. Male. Ma ia whaavaina. Aleluia. Ile alofa. E tātou te mawhai ai, ona i loa le lei. E tātou te i loa atoa ai. Ma tātou wala watu ai, a wā o tātou o le aupa ia uma, o le winga, o le lautele, ma le umi, ma le loloto, ma le maualunga. Ia i loa foi. Ma awa ne ingalo le alofa o ke riso, e sili na ilo le poto. Ia iai le whaunga mana. Laua fio e le tamaitai o Salome mo le upu whamalosi o le nei fiafi. Le whaafufonga. Le ali i whaasala lau fo i a sau si u whanua. Whamanuia fo i le atua i le tapua inga ale li ima le tamaitai. Pule o le radio Samoa, Pastor Louis and Pastor Ane Bonifacio. Ia ai mai se fo i o le tamaita ia Julia Tadonu o lo whapenau na whaafonga ia ma tamata mai foi. Tāpua i mai le tātou fonta talo e le nei aso. Ia ai whapea fo le tāpua inga. Aleluia. E whai pea. Anai whai se au o la mātou e kālesia. Amene ia le li apostole ia Mika Langavale, ma le wharitua ia Pastor Maria Langavale. Ia apostolo fo ia kuki. Ma Pastor Lupe Aloli, vi ia lava le atua. Ia e mai se foi. Le whaafonga anga uma. Ale au whainga luenga pa ia ale atua i tu donu o le neia la leo. Whamania foi. Lau au na whawhine. O taro sanga politiu atoa. Ele suafa manu malo i skeriso. Amene. Amene. Tai sanga. O se whamalo si mo i tātou ono sa i mai. A whai o ele leina ono sa i mai i tā ua le whai o sa tātou. O sa tātou whamalo si. E maua mai le Ioane se fulu o nai whai upo te whai tau wina. E whaapea. Le Ioane se fulu, whai upe fitu e o le se fulu. Ona toe whetalai atu leo Yesu ia te ilatou. E moni, o te whai atu ia te outou. O a unei o le whai totoa o māmoe. O i latou uma ena mua ia te au. O ngā o i latou ma whao mea. A ele i whaalongo māmoe ia te ilatou. O a unei o le whai totoa. A whai e ui mai se tasi ia te au. E whaaola ina ia. E alu atu maulu fafo. E maua fo i e ia le mea ai. O le ngā oi. E le ai se tasi mea sa uai. Na ona ia ngā oi. Ma fasi. Ma wha umatia.
ua o sau ina ia latou maua le ola ia maua atili ai lava o le gaoi amene a muamua tolu mea ua piki mai muamua o le gaoi e sau le tiapolo e gaoi lo tatou faatuatua e ave ese lo tatou faatuatua ai tuu mai le fefe tatou e faalu ai le tele o tatou taimi maua le popole le lē mautonu lou naunau o le naunau le tatalo ia ua lē mafai a ua laga o le ua vevesi o tatou mafaufau le tele o mea ona aafia ai lea o au filifiliga e fai mea mo lou lelei fai mai le matai o se fulutasi ia outou o mai a te au outou uma o e tingāina ma mafatia i avenga. O au fo i e malolo ai outou. Ia ai musu mai le leo le ti apolo. E te fiu lava e te tatalo. O le mea lava e tasi. E le maua se suinga. Lona lua. O e sau e fasi pe fasioti lo nau. E fai tau le fionga le atua. Wa le mana o e alu i le lotu. Wa le fia mafiu futa isi kerisiano e mauai se wha maalosi wa le fia e mori mau atu isi tangata le alofa o le atua ia te ia ma le ainga ona tātou asosi ai lava lea e whaina o mea whaale lalolangi tātou te fia iai ai ua mativa ai ma le whaale anga o se la mepa i tātou sa mumu i lunga o se laulau ai pangalea ua pe ifo lava a wa wana nai lalo ona tolu fa umatia nga oi fasioti ma fa umatia o fa umatia le fa moe sa yai o tala no i le oi ma le fefe ma le popole a tonu wa ese leo lo e fa lo tato fa lo yai o pule mai le fili o tato loto o tato wi tato istangata fa misa fa masino fa sino lima fa pe fe ona tato te e atu le fili e tau ma fai e fa vai i tato e fafanga e le tatalo ma le faitau o fionga le atua lo tātou wola tali tonu ma le faatuatua e tā ua le faitau ma sanga faitau i mea na faia Yesu a o iai o ia le lalolangi fai mai sa vali Yesu le awala mtala i atu le tala lelei o le malo le langi sa tu matala no i tangata sa tutuli te moni sa faatu lai mai piri fa amalo lo mai mana tua le taimina fetala o tua fetala ia tua Yesu le fafine na ia le puna toto lo ua fafine ina fa lo tele ia oe wa e ola i lo fa tua ina alu ia oe male manuia onu sai mai sa fetala ia tu Yesu le tamalo na ngaselo na lima ina fa lo ia lo lima ona fa lo ai le ia o na lima ona toi le ia lea o lo na lima e fina ngalo le atua tātou te wha malosi le tasi i le tatalo i le whaitau o ana fiunga i le mafuta i mafutanga wha le kerisiano e mawai le whailoa inga maisi ma le whaatasinga maisi tātou te vivi i ma whaafetaia le alofa o le atua i aso whai pēa e tā ua tele po le ale ma mafa mai o le aso ai whai pēa sina pese vivi i ai le atua wha mua ai le avatua lau lisi te lele na ia pē whai fo ia ua le ai alo fangia e o lo fia maua se fesoso ani fo a i mo se o lo ele o tango lima ta talo ia malo lo se tasi o ngase ia tatou ta pena la ia alu e fai se health check va ile so ifu fa le tino ile fo mai a wale so ifu malo lo le ia e fa ia tu e fa i watu ile upo paulo mai a e feso e lima fa i pos fuluiva yo tou fe tau tala ai salamo ma pese ma siva fa ale anganga ia fa ane e atu ma pese atu ile ali i o tou loto o sa tātou fa amalo sile e na mo le neia fiafi i te talo ia sanga fa amala malama atu ile anganga pa ia ono lona fina ngalo ia na fionga ia o te tala tātou laina o le o ia ile tāwala au malo le ono sai ia fa tala fa tu tātou wala au ile nunga le laina talo fa Maro se fua. Alo apa? Talo fa apa. Talo fa wale ka ko le ko fe lo ai. Ya, o i kare ngai o kinga la inga. Se fululu va ya sa o ko o kilangi lo mangava. Ya le wa lo fa ya le ko le wa. Hallelujah. O manguia. Thank you Lord. Ya, alo fa ya la vale ko ya idea malos. Ia, alo fangia foi ko kamara ainga ya ungi Paulo. Ia. Sa la foi ia vai ya so vai na fo mai. A wale fa kalinga fo ka ko nga maka. Ia. Ai me se foi longa kua. Fa ia fa lo inga foi le kinga nga kuri kulanga me fa penga. Ia lo fangia foi e pima sem. Nene. O e pide sa ka ko foi longa ia vai. Eu le avoie fa karikari a foi e o arwa ia ACC ngai vai kaimi
Ia whapea foi se lo maua lava se mi le kale ma le fulu. Mo ngi kam Christian alo fangia i ngai si fa mau. Ia kuinga foi si uso o lungia o ake ko fano ka makoa. Hallelujah. Ai mai se uso yangila. Glory to God. Hallelujah. Malo lava apa. Ya, malo. Sa no ia ai ni ngata fo ile fafta ile tua wo fa pena na e toi. Te amai tua mal falmai ma e toi o mai tono le maota. O se o to a inga ia fimala Yesu. Ia e se ale sa o le afionga Yesu a. Ia wa o le ala Yesu na na toi fai to tonu ina le wa toi au mai ai o el fali. Ai. Pai mai o nei le ala o pumoni ma le ola. Hallelujah. Ele alwa tu lava stasi le tama. Pe ale ui mai ia tea. Hallelujah. Ma te hofia foi le upole tu ntata whaalongolongo ai ile nei fo ia fiafi sa tautalangia e lana au nei a sa lome. Hallelujah. Awa, e fai matala tu spa ia. O le mea ua wha poto ia se to o lua po o le to o tolu ilo wingoa. O te iai wha atasi mai lato. Ala leo tātou poto fo ima tātou taratala noe lungo ala leo. Di ia le atua tama o le tatalo le suafa manu malo Yesu Keriso. O lo malama o lo wanga le lei le atua e whapena o na whaatupu te le ina pea i te tonu o le nei a inga. I le suafa manu malo Yesu Keriso. A apa atu iai au a awa lofa. E la ngona ai le mawhana whana. O a au e mawhai e ona tu la ile tangata pe ona matau whaalongolongo atu. O lo o iai ia se mawhatianga fo i a au le tama o le ainga. Praise God. Hallelujah. E iai fo ini ta o tonga o lo whapena ona whaatatali. Ai tu ina atu pea le atua ilu maa laua fio. A whai e fina ngalo ai laua fio le atua mātou te tu ina atu. Ina ia whapena ona whaamalo lo e laua fio. Amene. Awai mawhai ona whaamalo lo e laua fio te tonu o le whale. Ai a whai te fina ngalo ai te mai e aluatu pe whaataunu ina lona tautonga te tonu le ai o ngase. Alo whangia e lau fio e te taunia fo ile au whai ngā luenga e ta tau ai le atua. Mo le tautonga o lo wātali. Ai maise e le atua o mea uma o lo oia langona. Whaamole mole lo mātou tamā lo wātali i au nungia Paulo. Whaamole mole le atua. A oa, whapenana fo i atu re tina ma le manuia. Ma le langona fo i le malosi fo tama whaawa wina e lau fio. Whai pēa le atua le suafa manu malo Yesu Keriso. A apa atu pia ieo a au whaaola i tu tono le nei a inga. O lo whapena fo i ona ta oto le a fine mai lona ta otonga sa whaia. I le suafa manu malo Yesu Keriso le atua e pero whetanga atu iai le upole ola. Tama le whamalo longa mana, puna iwi fōu, wala toto fōu, o a mea uma wa whapena ona ta oto ina whaafo wina e lau fio wai le lei oe Keriso, e fōu wai. E fōu wai le malosi, e fōu wai langona, e fōu wai le fia. E vi i aim whamanu, mwhane ne e lau suafa le atua. Ia le ngata fōu i lea, e tu ina atu fōu ia le atali ia Sam. Is that right? Yeah, Sam Monica. Sam Monica. Ma epi le atua le suafa manu male Keriso. Ia e mai se fo ele whanau pe ona tā ua. Le atua mātu te manatua nai tina, mātu tua le ainga pe ona tā ua mai. Mātu tua lava ai lātou te iloa lava ala o la wafio e vava ia e maunga e o mai so swani. O au lava fionga, o loo tu sia e la wafionga pa ia. E vava ia e maunga, e o mai lef soani, a we fetalai, o lef soani, e le mai sitas. O lef soani e mai ia e o valea. O lef soani la e ola, o lef soani e manuia, o lef soani e ma fanfanai, le loto ma le anganga. I le suafa manu malu Yesu Keriso le atua, e tu ina atua i le anganga whaafitai tele lava, ona o Yesu.
Amene, Amene, Amene apa whawhetai. Sai Alo, lava. lava ia o lua tina. Ia. Sa toko e whelo ia tiri. Ia walelei. Ia. Fua ia po. Fua. Whatalo whaatu il wala au ile laina sau no mai. Talofa. Talofa ia te urofa le sua. Talofa lo nise. O le sua. Aleluia. Talofa lo nise. Talofa lava. E lo se sunga. Amen. Ia, tātou awe pēr vi ingo le sua. Amen. Tātou te sanga whane le ina pēro nā rofa marunanga i te. E wai le le lawa o ia. Amen. Le atua e tali manao. Ia, pēfo nā watu fo te tasi o whanau Amerika ia o maua tara o whasuru manuia. Amen. Tāi fo i mō tāru sanga. E moni lawa e whakofonga le atua i o tātou manaonga. I mea tātou te mapaki ai. Whai mai a ia tū mai o tō tinga ia tia. Ia te o tō ia soma. Ia. Ia suare tātou i inga whane le pēr ia tū soi fua. Tātou whai a mea si zini mo i tātou. Ia te talo fo i mosi au whanau, maratu whanau. Whanau o ratu whanau. Ia whapea na iei pēr mala malamo le atua i o ratu rutu. Ia ratu sawawari ai matatau le atua. Ia e mese fo o nisi tina ta matutua. Ia whalongo fo iei nisi o usua tina matou te masani wa awei. Whale lau matutua ia tuatu sa tausanga. Whale o nai tangata matutua. Ina ia tausia ia olo fore atua. Ia me se fuisia matou foi se aure o pauro e riko manu malo. Pontoi o ia tātou tuatu peiru mo le atua ia. Aga foi pere maros mo soi fuma le ora lau le ia te ia. Ia ole vi ingana le atua tātou te avatu le le ia so. Ia me se foi o ni tātou tapo ia o tono ai popua ngatia. Ia taita ina mana le alo fatuno le atua. Tu mai, ia, ole lei. Mana ona leo matua ia rua sunga. Malolo nise, malolo wala au mai. Salamo ela sela rusi furutolu wa whaasanga e o mata ia te oe o le afio i le langi. Wha uta wha pei o mata o au na tane o wa ai atu i le lima o lato matai. E pei o mata o le au no whawhine o wa ai atu i lima o lona matai tamaitai. E wha pea o tātou mata o wa ai a e lo tātou atua o Iova. Te ia lofa mai o ia te tātou. Tātou ta talo Iova o aulo mātou ta mā. Whaafetai lo whanau nau mai a te i mātou le aso ma le aso. Whaafetai lau ngaluenga mana o le whaamalo longa. Le atua lo wasi asi atu i whanau. Si ana whanau anise sa iei ia nai whaafitauli o le tino ia wata ua mai. Ua manuia vi ia ma ia sanga vi ia lau a fio ta mai. Ono ono wanga le le. Ia ua wala au mai whanau le atua. I le anganga o se tina o se grandmother ia sava vali si ana whanau ia wafionga ia o lato uloa i le matao i la wafio ta mamata uti ta talo mas e umai tau ia te ia le atua pa ia tupa iane pa ifo le atua ia whaamanatu i le tamaititi a pe awai uma la ititi ia po matua foi talo wha ai foi puno maisi o grandmother ai foi o la foi ta talo ma wala au ta ma ia ma se vi inga ma se whaafetai foi i sa wai ilona ngutu ta ma e whaafetai ai le upenga o le tatalo o la foina i le nei tina ia le tina ma ta mama tutua o e ua fai mai ua atu o le au atu i fale o tangata mātutua. Ia o lona winga, ia o le ai ai le vā ma a inga, o le ai i tausinga. Ioi, ia whalufangia ta mā, ia lufangia i lātou, whaafitai mo e o loo, whaia i lātou i totonu o nei fale le atua, i le whai ngofie ngā ruenga, ia iai ni whaawonga maisi, ia iai ni māsaninga, ia iai pēr le wha moe moe, awane i le iloa le wha moe moe. Awane nei loa le whai moe a o ola le tangata o loo iai la wafio o loo te le lava e pune la wafio ta mā te talo fui mo a inga o le awawā le atua whawhitai mo a siasinga le atua whaamanatunga ia i lātou o loo tutonu o maota o tangata mātutua o loo mātou
tu i mai lava le miru papanga mama papa ia o lua ina ia tau malolo si tama. Whawhetai molo nise malona soifua tau tua le tatalo le atua e ilonga mai lava le tau tala le tangata le atua le o mea fo ia na tau tala ia le fo ua mātou tau tala atua i matu atu i lau fio tama whalau tele le upenga ma ia lafo masanga maua le atua e nisi o lo fia maua le wha malolonga o le tatalo lea ia la atu ia ke riso lo mātou ani. Amene ma amene. Amen. Ni se kilo. Está ya que o rufo le tua. Mania fenga malolo le puino rufo me le manga pa io le tua. Aleluia. Poi sa tu sa lo sanga. Pa pia le sanga fa pula tiro de marmala. Amen. E mai se foi pa foi ya tu ya inga. Sai ina o due le nganga le tua tau no manuia. Ma o se malo longa file mure le po tanto su se lo fo ya solo mana a pe o se ina pe sa tu le mano le nganga le tua ya lo fa tele mo dua foi mo oito fa sai fualo nise wa ia fa talo fa tu tata bla au lunga le laina sa no mai la ye talo fa lava talo fa le au Malor so fua ya ke o rua farkua. Malo fo i tatu tau fa i fa. Malo fo i fa malo silka ko por kala meringe e fia. Aleluia. Mo ya fa me o sama rem kwa maru war ni ko ku. Ya Kau kala mal fa lo mare mi ngao ngo. Kar sanga fo i mo nga sa ku nga ku nga ba ya so. Ele atua. Ya langonga lava le pa i mai au. Fa'aola o ka ko makai le laki. Glory to God. Yeah. Uia ngai le o ako le salau pesenge. Yeah. A ole me si fa kai i le lofa fai pe o ka ko. Amen. A ke le kula fo inga lava. Mai se lava. Ma o ma ko me so au ngeo ka ma. Amen. Ya. Manga onga ku maulava ku inga ka ko fonga kalo. O kinga le ainga o ma ki e longa. Se kulo o nga vai. Yeah. Angonga lili ka penka kalo fitau nga kurka ko fonga kalo ngie fiafi o le au le mai se asio kama ma ko i falo ka kama ko au se fa fangia le ko pa peonga wai le ma ia pe o la ka me ha pengala ia ko falo ka kama ko mene ioe ai le nga ka le o ko finge le loi woling konge ngoya fa fo risak fai ia o mau fo yo kingo mai sa pega mama ia alo fangia le ko e ko longa lo fa ko fa fo si ma lo si kai mi la ka mai pa ku sai mo amen ia e fa pe fo si o ko finge pele sa mo ia Julian Simone Juliana Simone ko mo alo a fi fo ia ma yo kingo Simone ia fa pe fo si o so la kiki o fonki wange yu kai mo ya e kuinga ku pe la ko i lunga ka ko fonga kalo mai la ko uma ngi ai au ai ngol o afia ma yo kingo inga ma fainka ya o mang fa singo e dela o nga o le ri mo wa fi le mu o fo ma yo fo ma ia le atua akasia male pa mangianga ya kar sanga moria e urua afionga e de ka makia fa mangianga le ko ya ai fa pe fo nga oro fa kusi manku aksio ko finki a kongo a konginga msiang pangau ia amungi akure ko ya ke ye ngai po ia le aleluia malo longa ngai po ala fa e toi fu ala le kai au longa lo fo longa le aleluia ya me se fo fa nga ngai ko fu da ko mo fo nga ngofo ia lo fangie la u fio ya marukia ida ko ngai po ia yo mo nga fai vale yo ngai ko inga kurka ko mafkanga fonka kalo ngai po mar falo alo la aleluia tu atia sanga ia fa manum fa ne ina le swa fa yova le tupu mamalu le tupu sili le awa o me umalava o le e fa fonga ina mana onga aleluia o tangata umalava aleluia o esa ili atu ya te ia o ana fionga fa mai e maua ia amen o e tutu ya atu ana fionga fa mai e ta tala ina mai oh thank you lord aleluia amen fa mai o e vala au atu e tali mai ia o le nei afiafi o mea umai ale wata tau fai ale afiafi le nei
Ia lea la ua tātou wala au atu ai te mā. Pai mai fo lana fionga. Awane tu ole tau whapotopoto ai. Peila ole nei fo ia fiafi. E wia ona ole nā e te nofo mai nā ilo maota e matunu nofo atu i nei le radio Samoa. Ai, ua tātou whela ta i lava i luma o le atua. O le mea le elo tātou utua. E ina e inei. O le mea tau tau wai le pa ia mal mamalu o lona suafa pai mena fionga. E a fio ai. E le ngata ina e a fio ai. Ai fai mai. E whaafofonga mai ai. E le ngata ina whaafofonga. Ai fai mai. O la e sila mai. O hallelujah. Amen. Oli inga leo tātou loto uma i le nei afiafi. E tu ina atu wai i le atua. Ona o lana pule alofa. E whaamaoni iana afionga. Ua ia tauma ia i tātou a tātou mawhatia. Vala au atu o umona whai. Bi ia lava i o vai whaambau. I le suwafa manu malo Yesu Keriso. Tama e tautalangi ai le mana. Le oli le file mu i tono le ainga le nei o i lato uma na ta ua mai. Tama e a apa atu. A apa ane. A apa ifo ia i o a au maa whanawhana. Amen. I le suwafa manu malo Yesu Keriso e toi whaafowina i le malosi. Awa ele lei o Yesu e fo wai. Awa o le ua ia Keriso. O le tangata fowia. Ua mawae mea tuai. Ua faa fowina mea uma. O anana fiwa tea. O tae au ele i o iai. A o le aso nei. Ua whaia i ova. Tātou te oli ma fia iai. Whaafetai tele lava tamā. Whaafetai Yesu. Whaafetai anganga paia ono i lātou umana tā ua. Ele tamā. Ele aise isi o lilo i lau whaafonga anga. Ia ai tai nane fo i lau silafanga atilo mātou tamā. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. O te tatalo ina ai fo i lau whamanianga ia te ia. Amen. Whaatupu le poto ma le anta mai le vainga o le ainga ai le ngata i lea. A bea pia o ia se tama e loa tau longo ia mana o ngolona ainga ia te oi. Ile suwafa manu malo Yesu Keriso. O atu nu mama o atu nu ulata mai. O mea umalo o yailona ainga le ali ie. Wow, iailan whaasoa i le afiafi le nei. Thank you. A le mele mato te oli ai. A wafo i le pupu o a au. E te a apa ne te a apa tu e te a apa i po le li ie. Le atua whaafetai tele lava. Whaafetai le toto pa i o Keriso Yesu. Na whai e le whaolatanga. O le whaolatanga e ola. E ola nei. E ola i fo i le ola e whaababau. Pa mole tama o le tatalo lea. E ala ia Yesu Keriso. Amene. Amene. Whaafetai lava le au. Wala au mai, malo sanga. Ia e mori ke lea kule ngangal whaafkai kere e o rua fionga. Glory to God. Hallelujah, Jesus. Kai mo karsanga moria moringi ainga. Ia. Ale whangau. Ia e le masalo salo fo i loko. Mai mako mauki ngoa. Le o rua leo a vema. Sui vai o le kako mafukanga kalo. Oh, thank you, Toka inga mo le kako kua. A wafo i mga onga moria. Mga onga kui ngā ku pe i le aso ma le aso. Ai pe ia onga whai aku. E vai a pe i turo le kingo. Le awa ua i mai o le marosi e le whangau. Ai mai te fo i se uakari i rere i ka ukua o li roi. Loi. Speak healing. A ropa le kua nge ka makiki. O shara mana Se ula vale ma le whainka a le wha kasi kau sanga masinga e ru. O whainonga vai a ia. Ia ke uru whare kua e le. O fofungio ngā rua ngā kako ori. Amen, all the time. Ia inga nge iyo. Ia, whawhitai. Ia ingi o whakari runga lenga. Tai lava. Kaimi o le a. Mai a kako polkalame. Ia. Ia lo whangia e le kua. Kaimi ki rua koe. Kariwa koe ngā inga. Ia whapeonga pui pui ma leo leo o rua o ngā aolofa. Thank you, Lord. A manguia ia ke o rua kako wheiroa il vea so fau. Ia. Soi fua ia mai a manguia. Whaasoi fua le au malili. Soi fua. Soi fua ia. Whatalo whātu wala au i le laina, sau no mai?
Ia, whātaro whātu e te uru whatua. Tālo whawhau. Sui wa ai o lea li. O Ia lea kamo tua. kiume kamo whai a kutukama. Ia, lea ua maua vi. Ia lea tua. Malor wha malosi. Ia. Malor Hallelujah. fonga ele. Tus wha ia ne ia fiasi. Oka se mānaia. Vi ia lava lea tua ele. Hallelujah. O so ani pia i nei. Ioe. Wha malosi o lo whai a pia lava pia e whai. Ioe tama. Te rei pia vi inga o lea tua. Ia. Mana o ngā mātane ale lo matua ai mua na utu una tu stati o se o whālau. O lo ua ofo e whaere visiona o whālu ai lea daru. Ia se rika. Ia tolu vai a solai o ai ira ole. Manu ia lea tua. Ia sia la vea i tangata o rei mene lo fo ai. Ia ai. Ia. Mone ia e men so se o whālau o ngā lue ngā lea tua. Ia. So sat fai tau lava. Ia. Ia lava lea li. Ia o lea fuwa i nei ni son whanau mai au tāria. Ia. Ona o lo uas whanau da solulu te dei. Oh, happy birthday. Ua walu sul tolu e o tau sanga. Wow. Ia whaftai lea tua. Ua tere nei tau sanga o mau. O lo fia fai. Tupola ola lava. Ta au whatoanga Iova. Talo. Mai se fa malo si a te o lua o sui va aia. So o le tua o lua taba. Amen. Ia ai. O mana o nga se o whada o e mamau mai la tala tabai. O e matutua se i o i whada witi. O uso o tua ngane o whada o whada. Ia e mai se fo tonu o matu i kalisia. Ia i ta mama na i tina matua matu te stelo i pia. O lo o i eire wha mai lef. Ta ua ina nai ro matua ma ufo i mata. I le mangeso mani. Tau pungi sa ere va ai. E fiu vai e fu vai ai. Ia le o te talo ale mele fai tava. Amene, malo. Ai fa mala mai nai pier fai tau i lo le fiu pa ia de aso ma le as. Ia e pesi fo se o fa no fai se au. O tala ia fita ngalo le tua te kali. Ia. Fa mone lava lo wava ma lo binga lava tawai. Malo malo Samoa o lau mai ia mana onga o whaau, ia atonu mana onga nao nisi, o se tatalo e whai mo ia, o se tatalo vo ili na e whai mo o tau, whai mai lea fionga lea tua, e whaasanga umata i maunga, e o mai ai lo ufiso suani, o lo ufiso suani e mai a Iova lea, o le na whai le langi ma le lano lano. Aleluia, vi ia o e tama. Iova o aulo mātou tama, whaafetai ia ua fionga, o ka se lisi e se tinae, e a apa e, tongi le upenga e tau mawhai, e sanga tau mawhai ma tau mawhai pia, au a whanau lea tua ai. Lea tua whawhetai e te leo, e te lea tu le moe lea tua mo le neiti nama, ma i mātou uma lea tua ai. Le leo ia Israelu e lea tu le moe ia, e le moe lava lea tua ai. E te leo i mea leanga uma lava e leo mai o ia i mātou wanganga. E te leo i le mātou ulu whawhe, whawhe ma le mātou ulu whawhe. E whapena ia se umata na i o na alo wa malanga atu i Afrika vi ia la wafio ili whamisiona ma le anganga o le tufatu o le toto o le saito ma le toi sere mai fo i le atua ia ilau whamalumalunga le atua le malosi malupuipuia i la tau le atua ia mana wafionga ia mana vi inga ia mana le tulai ia mana le whamao popo mai ia mana le tauatu ia mana le sava vali whamanuia i nei ele o le asava vali ai i la tau ma le anganga o le sele ina o saito a wā taimi ua mātou ia i e whaingata si ana whanau le atua o lo ngā lulua i au ngā luenga i isi atunu u le atua e tu mātou e tatalo pea e le o whaingo fie aso le atua pa i atu pa i ane pa i fola ua fio le atua ia mana le tūlai ia mana le tatalo ia mana le lātou sāva vali ia mana le whaamalosi i te tonu e ka le sia le atua a vatu i ate ia whaatumu i lātou le atua i le susia mai lunga lau whaau unga mo au na le atua ia i lunga leo i lātou le atua ia pese ai se o mativa ia pese ai se o ngase ma maua ai sona malosi ma sona mapusanga ta ma whawhetai le atua ma lutia na i o lātou ola taimi e toi fo i mai le atua ia i fo i mai o le tangata o umona to tole saito o fo i mai e ua tele fo i mea na mātou sele ina ta talo mo whanau o lata mai fo ia malana e ka le sia ta ma vi ia la ua fio le atua ia o lona ua valu tolu tau sanga ua wha manatu oka le matau tia o
lo lofa le nei tina. Asia si mai whanau, wātiri ai le whaafia ina o ia le atua. Ave lolo na malosi, ni riva i tau lo na soifua le atua. Ia si ana e ka le sia o e la tau te mafuta whaatasi le atua e mātou te tatalo whaamai e tau mai le atua. I le suafa o ke riso mātou te tatalo. O le mautonu o umana e mai ai mātou. O mea uma e tau si ai no mātou. Soifua ma le whaale tino le atua. Ia whaapena o na mātou to a anga i ai. E o lua ma le tatalo le atua. E tatalo i nisi taimi. Ia ai muli ai e whaapopo. Mai pauno o le whaatua tua e iai na ngā luenga. Ia e te le ma te le mea maua iai. Ia e whaai ule mātou te talo ia e pero whetatu le malosi le atua le fia ma le oli le nei tina i le nei vai tau o lona soifua ta maa o a uma i tu e whao mea uma e fia ma nau iai whaalau tele la ua fia ta maa o na o ke riso o mātou wala au atu ai amene ma amene whaau Whawhitai. Nā, lua tau longa whau. Tono alu mana le upu. Mai se fui o talo sangana. Talo ai. Whawhitai lua whamalosi. Thank you, Lord. O pe lua ola malolo. Ina man malolosi man manuia. Thank you, Lord. Ia, sevi fui o nea siafi. Toi fui atu i aiga. Pui malutia. Lua soi fua le ali. Whatau du ina man manuia fi roa ai mai. Ia wha manuia fui le weekend. Ai lava. Mai seo alugo na ngā luenga le mot. Ai lava. Tai mi uma lava ia. Manuia le po. Ia, soifua ia whau. Soifua. Ia wha talo whatu tatawala aulunga le laina malo le ona sai. Ia, talofa. Talofa saunoa mai. Talofa atulomi matanga. Talofa tonina. Ia malo lava wha malo si kato mafutanga. Malo. Tai fo ia sau molo o awa noa. Ia ia le atua le wha malo si nei tula le atua. Ia le atua. Tai fo imu talo sanga mo lia nawa iaso. Mo au si au whanau o na i uainga. Ea mese si au e kale sia. Ai o mana o ngā mahasani lawa tu inatu ia te olu o tai te ia tātou mafutanga talo. Mole e mua lava si o te mātu ina ia whamalua ma le nofo alo ia e maisi si au e kālesia atua umalawa e loa le kālesia e maisi o nai tamam tina mātua e o nai alo ma whanau whai wina fo i se au mga luenga sa pia ngai manisi maisi o nai whanau ia awa onga ia whaafitai tele lava mo talo sanga ia se foi inisio la e kale si o lo kata o tolia i mai tu ngā nei o la e tu ina tu ilu matatou pono talo e le ngata ia i la tu uma lo ia i tonu mauta ngā se ngati te no kuanga o kata o tolia ai e me se foi tonu i mauta malawa o ainga Amen. Malolonga le atua na yo ainga malawa i so se tu le lalo langi hallelujah ma le nei atu nu e tu ina tu no matatou pono talo fa mole e mai se au tina se au whanau te i tu arua mara tu whanau lo iai fo eni se whanau lo whianga ima te au mga luenga ne nei po tu ina hallelujah pono talo fa mole lava praise God ele whamanuina lava le au malili whaafitai mo whamanuina e tau te wala pe i tatou no fuanga ai tau te talo pe le aso ma le ake tu ina tu tatou ainga o i lea o lo mawhati ai ri ia lava le atua ia o le manaonga le tu ina tu luma le lua whale tua le awa mai whaalo whaafitai tele le talia mai o le manaonga maulunga le ingo le atua whalongolongo atu fo ilo tala mai ila ngona lava i le loto le fia fo ia ima ua aleluia wai avia fo ia atu mana onga ia ma whaamalo si au fo e whapena ai le atua na mātou atu i luma o la ufio mātou te tutu whaatasi paonga ina ai o mātou wola aleluia ina ia whaia mea e te whina ngalo ai o wa o la ufionga o le sulu le i o mātou vai, ma le malama i o mātou wala. A wale atua, pai mai a wafionga, o na ua muti vale le alofa o lota atou watua, wa asi mai ai le malama. Aleluia.
Wasiasi mai ele malama mai lunga. Fai mai e wha malama ina ai i eno nofo le poliuli ma le ata o le oti. E tai o tātou vai i le ala o le manuia. Aleluia. E se le mana i o le malama mai le atua e atonina. Praise God. Te whaafonga. Fai mai. Aleluia. Fai mai ona ua muti vale o le alofa o lo tātou atua. Aleluia. O le alofa muti vale o le atua. Sa alofa le atua ia i tātou. Ai talo ai wa fiu le atua e whaatari taimi tātou te sao ai. Ona li liu lo le li liu i sona toa sa. Ai li liu i lona alofa muti vale. Alofa fai fua. Lea la o tātou wha longo iai whai mai. Ona ua muti vale o le alofa o lo tātou atua. Ua asi mai ai le malama mai runga. Oh, hallelujah. O le malama lea le pouriuri ai se mea. O le malama o le atua whai mai. O le suli o tātou vai. Ma le malama i o tātou wala whai mai. E wha malama ai i e no nofo le pouriuri ma le ato o le oti. Lono winga wo o lava i tuli i le afu. I le tuanga o le matautia o mawhatianga. O le wa whai mai. Ai, e tai i o tātou vai i le ala. O le manuia. Praise God. Na o manuia me mana o ele tu e mai ia i tātou e whai mai. O le mai, balau mai, whailoa mai. Mea nā tau te mana o ia whawhitai. Lea tua mo le neitina. Whawhitai loa whinea ato nina. I le suafa manu malo Yesu Keriso. E tu ina atu ai i lātou umalava. O e ua ia tā ua. I lana te talo maona mana o ngā i le neia fiafi. A wafoi. Ele ia se tase o lilo i lau whafonga anga. Ma lau sila whanga o i lata uma ua ia tā ua ina. A vea pia o ia o se la au e lau ola i to tonu o lau whaato anga. Ta ma e whapena ona sulu whai atu i ei tangata e tau atu wai mana o ngai a batu i atu e. Ma mātou tu whaatasi ai. O le mātanga o fia lea tua wa e whai loa fo i e whai eile nei tina. Ma tau longo mai, e mātou te tau longo whaatasi atu o walo fina ngalo lea, tō lua pe tō tōlu, ia awa tō tele lava i tātou, o lo whaafonga mai. E tātou te o atu i lea tua, lea ta māpa i ai, o whea lava o iai i lātou umana tā ua, i le ta talo, po mana onga o lo wa fine, ia e anga lelei, pai ane pai atu pai, fo whaatu lai li tangata, mai ona mana onga o lo o iai nisi wa vai, le tino, o le mawhitianga i pona aivi o ala toto le atua, o le mawhawhau o le loto ma le anganga, e au i ailo mana. Awa o le mea lena e maliwa Yesu Keriso ina ia awa lava nei whanu sitas. A ia maua uma lava le ola e whawavau. Whawhitai Yesu Keriso o mana e whetalai, whai mai umaea. Ua uma na whai, whai mai, ua whai le nei mo outou, ua uma foi ona tutongina le tau, o le tau e le pala. Ia whawhitai tele lava Yesu. Amen. Amen, Tonina. Whawhitai tele lava mo le tali sanga. Hallelujah, Tonina. Mo le talia mai o le wala. Glory to God. Thank you, Jesus. Ia lava le atua, ia lofangia le atua. Te lava. E whai pia le malosi, le tino, le loto, le mawhawhau. Ai sili lava le anga. Oh, thank you, Father. E au na i pia matau tua. E hala le fina ngalo le atua i tofi matiute. Wala au ina ai o pia le malos. Ma le fia ia te le tina. Le lava mo o ua e po i sau. Ia manuia lua aina. Ai lava. O le alo atu le weekend. Ia. Pai se miti mali o le po. Praise God. Hallelujah. Asoifua, Tonina. Asoifua. Whaatalo whaatu le wala au i le laina. Malo lava le ono sai. Tolu fitu ta silima iwa tolu tu e wala au mai. O loo whaatali atu, ma lo le ono sai, ia nasa ono sai, i tu e wala au mai o loo whaatali atu, ia. Ai, pe au da tātou sila fia le tātou whono tatalo. A ia ia wanoa,
Ia e whai lava na isi te talo. A o whaatari le wala au mai. O le taimi la le nei a o mita i lava le malaina. O le a te talo ai mo e o whaanoa noa. O na o we pele wa a mia i le maliu malioti. Le atu wai ia e wha mawhana whana. I o wau aulu mate o tamai le sua fau ke riso. Wha mawhana whana. Pa i atu lo file mu fa malosi i e loto ma fatia ia fangu mo fa tu le nganga le fa moe moe fa tu la ia le tangata e te pa ia te oe e mawai lo na fisoso ani fa malo lo le loto momo to le loto fisoso ani ia ma le loto alo lo fa ia ma te tangata e fisoso ani le nei vai tau le fa ingata ona o keriso amen hallelujah te talo ia mo le praise God yes sa mai Talofa sa no mai? Malo sa fua ya. Ia. Fa malo. Ia o kavilia ko o kai ka no mau mai kwa o vilia kwa ri o wa fa no longo. Ole tu ole wa fa. Wa fa ia o kamaka. Ia. Mele i mo i ai ka mi uma o re o ki nga fa mo. Pero mele o kavilia kwa i ma mi se ka kalo mo i. Ia. Ia. O ele suafa fa mole. O tole fo. Ia, tole fo sanga. Ia. Le tu ia sanga e. O fofonga ai e tole fo. I fa mole a o ka si foi kului e. I be fo le talas. Ia ngan mo inia o ngare ka ko ai o ki ngai mo re. Malo le ono sai. Glory to God. Sanga. Fai mai tala tu spa ia. Wa ole mea ua wha poto i ai se to o lua po o se to o toru i lo ingoa. O te iai whaatasi ma i lato. Okay. Yeah. Amen. Yeah. Wa lava ia upu e ta umai ai. Le mamalu o le upu o le atua. I le afiafile nei mo oi. A wa a whai e a fio ai le atua o ai se whaasanga tauma. A le ufai mai. A wā o le mea ua wha poto i ai se to o lua po o se to o tolu i lo ingoa. A le o tato poto i lava o le nā e te alala mai lo maota ai ma nofo atu i nei lungo le ala leo. Oh, glory to God. Hallelujah. A le ufai mai o le mea la lea o wha poto ai se to o lua po o se to o tolu i lona ingoa. Wa mafuon tato poto ona o le swafo Yesu Keriso. Ona ele mawhai lava i seisi lava i ngoa ona tali mai a tato tatalu. Ai talu waifa mai Yesu Keriso. Wai lava i mawhatia matinga aina i abenga. Sau. Sau. Ale wa e sau. I tele o sau ia i maua. Awa e sau tato wofa atasi ma oe. Ia Yesu Keriso. Aleluia, le la wata to tolu to fa ya sa. Ia vi ia ai le atua. O le matanga o fiele o le atua o le loloto i ola na upo e mawalunga. Aleluia. E fa penana fa ta ele ai oi le vai lea. O le vai na sisina mai i le tino Yesu Keriso. Fai mai Yesu o le vai e ola lava. O le vai e ola ni, e ola i fo i le ola e whaavau. O te tatalo ina le mana le whaamalo longa. I o fofonga. I le suafa manu ma le Keriso. O te whaatonu ai ni ngangaleanga i whaalawe lave. I mata o le atali o le atua ina ia towo ese le suafa manu ma le Keriso. O ese o amafu anga e mafu ai. A o iaini mea whaaso e sa te se. E lia i ese malea. E a po nisi nganga leanga. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. E whaatonu ina ia o ese. Wa ia imata ule pule male mana matu te whaatonu ai mena i whale lavi. Ile sila ale atali i ole atua. Ina ia o tau o ese e wha sao loto le vai. To angai whai tau tuspa ia. Tango pia ia i lau tuspa ia. Glory to God. Whai ai, o laua fionga, o le sulu lea yo vai, ma le malama lama yo wala. E te tango tau ai e malama lama yo mata. E le ngata ina malama lama yo mata. E malama lama yo vai, e o ai ma le malama lama i lo wanganga. Glory to God. Tama, ile suwafa manu ma le Keriso. Ma te tau talangia ile mana le whamalo longa pa ia lau o fio.
e pa ia lau upu, o lau upu e maualunga i loto, e ati atu ma le mana. Oh, glory to God. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Pole nei a vatu lau vi inga malau whawhetai le atua. O lo e soifua, o lea o te ola ai fo ia. Ta mafa pia i lo watali. Ta mafa na fana ilo no loto. Ave ese loto pole. Awane e pole se metas. O fionga le tua. Tu ina atu mea na e te mana o ai awa o lo o manatu mai. Te ilo o ole atu e manatu mai ia atu oi. O te iloe e tauna oso le popole fo i le soifua. Ona o mata a le anga mata i o wha le tonu fo i le tele o mea mawhai o na whai. Ai tango e tu i le atua malo loto atoa. Ai tama, o oe o lo tama, o oe na e whaia o mata. E mawhai ona o ai, mawhai ona o tautala, e mawhai ai le atua o na whai loa atu lo mana. E ala de suafa i Sukeriso. Amene. Amene. Amene to lea foa. Ia. To lea foa, lo te tele. Ia. Whawhitai lava, a te urua whaitua mo tārsanga nei ai. Tali tonu e malo lo suafa i Sukeriso. Māsau salo, whapaianga, whakitano moa. Fonga ilana tautino. Tauina ia lo whangia ia tua, soifua anue. Tai lava. A fua lua pēla ulau soifua o atu. Whawhitai lava. Nai o lua. Manuia fo ni mo, whawhitai lava to lea foa. Fo ia inga, ia, mua au ia tua i runga ala. Tai lava. Katara mana Manuia le po, to whaso. Soifua ia, to lea foa. Soifua to lea foa. Whatara whātua wala au le leina malo lava le ono sai. So right, yo pui e kako. Galofa oli. Oi talofa. Ia. Feta la ia sa no mai o ele uso. Se ki la no le ki o e awa klia fa mo mo. Ia. Ai sau oi sau hoi langa le whanonga mai e litu. O le la longa mai a. Le ai nga o ia le lango na atu. Oi, ia le ki la le ki o. Ia. Se me manga ia nga o le uso e ngo whaka. Ia. O wele lo famal fa. Ia. Tau fa pe lo ngai on ka ko program le me ngai folo mai ngai e o ku e le asonge ia. No interest me nga lo fia o fa le ka war ko fon ka kalo. Ia. Tati. Ia o vilia ku ai. Vale fa alo mal fa kai. O mai ka ka sa. Ia o le ale me. Sama fa me fa ka no ko alu e ka vale la kali. Ia, le ale me te talo ai. Karo mai ai kam sia fa skaria ma. Ia ngusila. Ia mai sia ko ngo fa pegi. Ia wale le. Kai kong la vai. Yesu ia ta to kai mi male ngo. Amene. Ke le foi mai se fa o so mai fa fefea. A wala au ia Yesu le va venga ke o. Ia le atua. O ma fo kwa le ka fon ka si me mai o so e fa. Ia rum ka sa. Ia ai tu mai oli. Ia ai ka lo mai ai mo o le fa malo si ma. Mare ki lo ki nga o me te nga. Ia le atua. O ka wa ia le ki a fo le pe ka lo le atua. Tino me tinga le tino. Ia o pu fa malo si ma ni. Ia o le kong pe ya Yesu fa malo longa. Ia le la ta talo at. Po le nala ta talo. Kuli marika waso me fa pinga. Ia oli. Ia le la ta talo atu oli. O ia thank you shalom ma sanga. Ia malo lava. Ole Ioannes fulfitu ole te talo a Yesu lo na tama fa fonga fo o ele uso. O te talo mo i lātou, o te le talo mo le lalolangi. A o i lātou na e foa ina mai ia te au. A wā o tangata lava i lātou. O au mea uma o au lava ia. O au mea o au lava ia. O vi ia fo ia u ia te i lātou. O te le ia i pea i le lalolangi. A o i lātou i le lalolangi. E le lalolangi lava i lātou, o te alu atu fo i ate, o i ta māpa i ae, tausi ia i lātou i lau suafa. O e fōa i mai ate au, ina i atasi o i lātou wha pei, o i tā ua iova aulo mātou ta mā oka se mata utia. Whawhetai mo ke rito lo mātou whaola, whawhetai mo le sātauro, whawhetai mo nei upu matua te tua mana ua fionga ta mā. Lea ta uatua i a oli lea tuai, o ia.
o laua fio mo ia o ia mo o e tama. Lea ua tau mai ai lavala na vala au mai le ne ia fiafi. Tama fa ato atoa lona pipi i atu i laua fio. Iai moni a ia, iai taimi ole no foto atasi, iai taimi le atu wae o tu wai mai fo yo na asi mai le whanau. A ole tangata le atu wae finau. O mātou te ilo le te leo le finau o oli e iai lava. Le atu o putonu lava nei wa tu umai. Ele ngata mo oli. A o si tasi tangata whaafetai e pele ia ia te oe. E pele lana whanau ia te oe tama. O tūlun whaatu le manu o lona ainga o lo o ia te oe. Wa e si la fia po ai o malosi. O ai o fia maua la wa fio ia a fia ina ile nei a fia fi. Ona o wa fionga o faitawina. Whaafetai mo oli, whaafetai fo ia apa, whaafetai fo ile tūlai. Ia whaangangana, ma ia sanga whaangangana ia le atua. E laua fio o oe o le atua, whetalai le atua. E tautalai, ma tautau atu, isi ona au tafa. Oka ele lei le ali o lo o utapua ia i tama, whawhifia ina lona loto. Whaafetai le atua, ia maua se pese fau le nei vai aso, ta whe atu lau file mu e whaafile mu ai lona loto. Mo le nei vai tau, ma le nei taimi tama. Whaafetai, whaala ei au mai fo ia i mātou. O na uke riso ua wala au atu ai. Amene ma amene. Poli. Ia, whaafetai tele lava le alofa male. Aleluia. Kersiano, mpaina maue i kakalo mai a o tau. E ahuso kersiano. Tai lava ole. Tai tele a whamanuia le tua. Amene. O kalame, ia maa skampo saungai. Tai lava. Ia ilungo le la leo. Ai tai tele a salo mema. Ia. Karsanga. Ia manuia le weekend. Ia. Ia. Ia fo. Ia loa i soifua ia. Ia le weekend. Praise God. Aleluia. Ia malo le ona sai whaatana whaatu tatu bala aulunga le laina. Ta lofa. Ta lofa sauno mai o maua atu. Praise God. Ia atonu ele i maua le si ufofonga. Ia ao. Olo ia sang. Ia. Aleluia. Tolu fitu ta silima iwa tolu o lo fa asoa mai lava e saua tātou i tatalo asanga. Ia toi wala au mai. Ia o leo toi e mai fo. Sauno mai ia. Ia, malole. So fo manguia ia ke o ruo. Fakua ngei kula fiapi. Oi fo i o. Ia, talofa. Oi fo i. O meki lei lunga lainga. Meki, vi ia le tua meki long time ai sauno ia o fatali atu sanga. Ia maropa stai moro ua malo fia. Oi. Ala bakuroa ia. Ia laudi. Sa fa makalanga kusai foi mangia fiapi. Amene. Ia, e manga mia lava i le ua fo karo ngei kula fiapi. Ia fo yo maua mai o kingo. Ia, masinga. Sau ia fo ia kilang yang ngei ngo ko kinga la vali ka mai ka fo mai. Ia la fo i mai ese o fe ngai ma. Mau. Ia. Ia peka yang ia le fo ko sau fai. Aleluia. Wa ia ko i mo isi fo i ko kinga le vai fo. Ia. O ngo mai fai ka fe ngai ma. Te yo mera vale manga o mia ese lo fo ngo kalo. Ia le nga ka fo ile ia o sia fa nga o ma ko bala. Ia. Ia tinge fo ile lo i velen konge. Ia ava pe fo ni so fa nga o ma kai ko lo i me pongi Australia mo ma ko ainga. Ia. Man ko i fo lo fo ngo kalo fa mo mo le ngia fiafi. Ia fa pe fo nga yo ma ko i Samoa. Le ma ya filo ia fa pe fo kinga ya o faida. Ya mo ko la ue mayor kingo ya pa pe lava nga ku lava le ku kalo ya mai se fo fongo kalo ya ke o fa ku pa pe fo nga yuso kai ko lu ai sa mo lava mala ko fa nga ya wala ver ka sino nga yo ma ku ai mai se o ka sino ma ku ai nga ya manga ku fo ngai ku la fiafi fa mo mole nga ya ko se fongo kalo si o ma ku e kale si ngai au kilang ngai ponse. Ia oro ngalue mai ai le sunga fa pengainga ia se ke fango ia fa pe foilo nga falkua awa lavar ka usinga mako e kalesia nga ia foi se fongo kalo ia foi pele malos ile kama foi o sio mako e kalesia mal parkua ia ele nga ka foi leo kama makukua ki ma ko sio mako e kalesia o alo foi mafanga o maua foi la ko mai o kingo pa mole
ia o fangia lava ia mangkua e ko fongo kalo ngi kula fiafi ia le bala wa kulea malanga pa alo Hallelujah. Ia le wa ia sanga la ulisi le wa la la tu ia. Glory to God. Hallelujah tama. E selele ia le tu. Amen. O mena te fea lua ia tama. Ia. Ele o tu la fo ina lava o ele tu. Tai. Ona tal wai. O le wafita la ile tu ia te o ile fia fili nei ile mata yo se fulma le ono o lon fa po se fulma le iva. Amen. Fai mai. O te avatu fo ia te o ki o le malo. Tai. Fai mai la o ki o le malo ele o se malo le lalo langi ngai. Amen. Ai fai mai o ki o le malo le langi o se mea fo i e te fusi fusia i le lalo langi. E fusi fusia fo i le ile langi. O se mea fo i e tā la i le lalo langi. E ta tala ina fo i lea i le langi. We whaafonga mai la i mea e te mawhaia ona e whaia. Whai mai la tātou te mawhaia mea umalawa i le whaatasi mai o Yesu Keriso ia i tātou. Amen. Amen. E tali tonu la, awa oi loo oe o le tamā e te sila fia, le ngata ina o le sila fia. Ai e te tali tonu ia Yesu Keriso. Amen. Me la o le wa avea Yesu Keriso mali ima whaola o lona soifua. Amen. E fia lava Yesu e tali ia ian tatalo. Praise the Lord. E le ngata fo ilea, pai mai e a apa ane, e a apa atu, e a apa i fona a au. Aleluia. Ele ngata ina a apa atu ma wha malolo. Ai a apa atu ma wha ma whanawhana. E te lea tau o leo langa le nei. E ia isi fo i taimi e tau aia e ia le bedela. Ai te langona ina le malulu. Amen. Ai le Yesu. Praise God. A pa iane, pa iatu, pa ifo Yesu. A emana o ile malulu. A o lai bedela. Emana o a Yesu e fai lava a wa o ye ona le pule ma le mana. E mea uma lava. O le leilea o le li o Yesu. E na te tali i lau fina ngalo, na te tali i o mana o, na te tali i mana o nga uma o ai lava o whaafonga mai. I le neia fiafi. Amen. Glory to God. A wafo ina whai mai Yesu, na o sau ina ia o tau maua le ola. E leo se ola lana o ananafi ia mataratu tae au. Praise the Lord. A wanafi o ngawhai mai, na o sau ina ia o tau maua le ola. Maua tili ai lava. Aleluia. O le nganga leo le whaafitai tātou te whaafitai atu ai i le atua. Meki. Amen. Aleluia. O ama whatianga na e ua mātou whaalongolongo atu iei wata ua mai e ali imata mai tai fo mai e te toe fo ia iai. E mātou te tuina atu be te fo ia ia mātou te tatalo ina ia e fo ia i whaatasi mai Yesu. Taira. Aleluia. Ia whaapena na papai atu papai ane papai fo le mana. O le toto pa ia o Keriso Yesu. E whaapena o na whaailo atonu i ali imata mai tai fo mai. Ai le ngata fo ilea. Pule Yesu le whaamalo longa o epe tutoi alu le fo mai pelea. Hallelujah. Praise the Lord. Lesu wafa manu malo Yesu Keriso. To angai te talo va Yesu o oi o lo wali o lo whaola. Le aise me le mwhaina e whaia. Wa umana e whaia e lunga lava o le nasa taurona e feta lai ai. Aleluia. Whai mai meki. Wa whaile nei moe. Wa whaile nei mo lo ai. Wa whaile nei mo so se tasiana e te tatalo mai ai. Ele ngata foilea. Wa whaile nei mo i tātou uma oe o whaafonga mai. E ma malu lava Yehova. E pa ia lava Yehova. E sili e se lava ana afionga. E maualunga e loloto. E leta aia e se tasi. Ai ole tumutumunga o lona nganga. Ole alofa lea. Amen. Amen. O lona alofa e sili na ilo le poto. Aleluia. Wa whapea lava o na alofa mai. Tasi ale alo le tua wa o mai ina ia e so i fua manuia ma mato wola manuia.
Tamari so afa manu malo iskarisa wala toto pona ivi. O so onga olona tino o amea uma olona mafau olona loto. Se o atu le atua i matiu vai ona ao le atua. Lesu afa manu malo iskarisa. Pa iatu iei malemana. I speak life. I speak healing. I speak the power of the word of God. Yo e tau talang ia le mana lo upu. I le suafa manu malu iskari sa vatu le fia. Le oli o i lata uma o e na ieta ua o alu fo i e lona losa malo na mafau. Ta ma e tu ina atu ina ia one e popole pe atu vale e lona loto. A o fionga tu ina atu mea umana ai manatu iai. Aleluia. Awa olo e whaafofonga ia te ia. Ta maa whaafitai tele lama. O le tatalo lea. Ia. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. Amene. Amene ma amene meki. Ia le atua. Momole aku le nganga kai ma le famalo ia ke o ro kinao. Ia. Ka ko kalon ngia pia. Ia lo pa ngia lava ile kua ia. Pupu inga pea. Thank you, Lord. Ia o kinga. Wa lava ka ko fongo karo ye mau pea se. Ia ngalo. Pa ia o le lofo le kua ia ke wa lava ka ko fongo karo i ia so kai kasi. Hallelujah. Ia lo pa ngia fo ye le kua skai mi fo ngai po o le aku wa fo nga wenga. Ai fo la waku. I mau ka malawa. Ia lo fa le kua ia. Ave singi malamang popo ngaru wala ele vade ya ka uman manguiar pa nga malangai ba ka malawa ya bawat feilo inga mainga ya bawa pois ka ko pa nga malolonga file mu man manguiar ngep ya ka ko bawat ka ya po mo ka ko fa ko pele vi inga mal fa kai ile kwa ya mo le ko foi o ro fa nga ile uso ya sau o ko la mai fo nga wenga ngai po ya sau ia fa manguia kele le ko ya ke ele uso mo peso pingalo wala vale amene lau ngalwenga fika fe ngai mo ngai ka malulu ai manga va ro ia sa lo pale pa ko kwa so foi ya meki ia kai foi ia patalo fa tu ile vala au ile laina sa no mai talofa sa no mai. Hello. Ia, talofa. Ia, sauno mai. Ia, talofa lava fa ia ke ulua falitua. E ongale le ngalwenga. Ia le tua. Ia, o le ngai kula o ke fia vala awa ko ia lua fio ngai falitua. Ia o le tina o le o ke mai. O lo o kuli. Ia, o le fo ia e fai ia fofo. Ia ai o maua ia o se file mo. Ia o le ala o ka wala awa kuai ia lua fio ngai kula le po. Ia se ia lua ka kalo mai mo a tina. E fa malosi mo a tina ka mole. Ia, i ka lo fai. O ai le sa unua fia ta o mai lo suafa. O efo time. Efo. Ta lo fa efo timo. Pi se taimi mua le o wala au mai ai. Efo timo. Ia, efo. Ia, o lau wala au mai o au, o lo tinga ia, e mua na fai tau le fionga le atua, i ona tātou ta talo ai lea. Amen, tama. Ia, le la fai tau atu le Ioane se fulufitu. Amen. O nai fai upu ia e wha malosi ma wha ngai e tia ai fo ilo nau i lea li, fai mai le tamami o tōnue. Ele iloa oe le lalolangi a o au, wa o iloa oe. Amen. Wa iloa fo i la tau nei, na e awina mai au. Wa o fa ailoa atu fo ilo suafa ia te i la tau. O te fa ailoa atu ai fo i. Ina ia i to tonu ia te i la tau lea lofa, wa e alofa mai ai ia te au. O au fo i to tonu ia te i la tau. Amen. O lo mātou tamaa. O fita lainga lo, lo walo pele, lo mātou wali i manu malo. Le atua, ta i māta ngō fie le unity, ma le anganga, le whaatasi, o le alofa o ke riso. Ia te oe lo mātou tamā, o ta o lo mātou tamā whaale langi. Lo nā alofa, ma lo na nau, o ana upu le atua. Upu ele ito ona la fuina na so. Na ala ona fai ona ole mafutanga e mafana le atua. E iloa ele atali i le tamā. E iloa fo i le tamā le atali. Tamā ai, foto a mātou felusipi le nei ia fiafi ma efo ai mātou te si atu. Ia te oe le nei ia fiafi le atua.
Pei ona tala mai au fionga le alofa o ke riso ia te oe. Fa pena ia te tamā pa i atu, pa i ane, pa i ifo wa ao le atua. E iai taimi e whainga tā ai le soifuanga. E iai fo i taimi e solonga le iai. A o le taimi o le aisi atu. O le taimi o le mātou o atu. Ma lo mātou tali tonu ma lo mātou whaatua tua. O au a fionga le atua. O sulu ia i o mātou vae wha amala mala maina o mātou wala. Wha amanino o mātou mā fau. E whawhangu ai fo i lo mātou whaatua tua. I nei vai tau o mātou iai. Le ai teisi o mātou e leo o le popole i whaingatā. Ai a mātou o atu i laua fio. Mātou te iloa le atua e te whaafofonga mai. E te sila mai le atua e i leo lau whanau. Ta mā whaamanuia e fo le atua o a lava ni taunga fitinga o ia te ia le atua po o iaini vai la au. Ia e whaamanuia atu i ai le atua. Le va ainga o lona tingo longa iai le atua e o a ngā luenga o whengai mai ia le atua. Mātou te tatalo whaalau tele le mālosi. E peo au o fionga le atua. A wai le tai uma le soifua ma le o langa le tangata. Le atua o anisi mea e nau iai le loto po le ainga. I tu e whaolo na ainga o whanau. Ia o aimbo uofo i le atua. Ia a fia o na wala au mai. A o le o ngā to tonu o la mātou tatalo. Ia e alo whangia le atua. Ia iai se swinga wa o la wafio e mana. E mana o fionga le atua. Ia iai se swinga. Ia iai lo na tari tonu ma lo na whaatua tua. O lo uta mālea o te tatalo iai. O lo uta mālea e ona le mālosi ma le mana. Pa i atu i a te ia ta mā. Ma wale file e mū le nei a fiafi le atua. Wha a fia i nā tili ia le atua. E sanga wala au. Ma sanga wala au atu i lau a fio. Pei o le māsani le a au whanau. Ta mā, ia si mea i ta umaia au lo mana o mia ia ta mā. Ia whaapea ona i wha atua tua ina. Ona o ke riso ua mātou wole atu ai. Amene ma amene. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Ia whaatai. Moli akul whaakai kele ia ke ulua wharikua. Hallelujah. Te lua ngā luenga mana ua whai moa alutinale nge ia piata. Ia whaapi ngā. O ngā kako o whakasi rea ia tamale manga le lua kālisanga nge ia piata. Ia whaapi ngā fo inga o kakalo mo le lua ngā luenga. Tai lava. O lua kakalo mo e ro fia maua te sosoanga. Ia whaapi ngā waile i mo o lua. A le manga o la lua kālisanga mo alutina. Wa o kange ko ai mo suru aku. I le lua i le whamalo longa. A le ali i. Ia whapenga o ngā manga i so te mea. Ai o karikongo la kako wo i lea pe o ngā lua saungoa. Ia manguia fo i le lua po i aku ia inga. Ia whalao lau i le kuala. Ia whapenga whakaungu umale manguia ia inga o lo whakanmai. Ia mo ia kako wo whakasile. Ia kako ke mawaire mea sirisiri. Ia moli aku whaakai a te urua ki ngā. Ia whamanguia nge ia piafi. Ia e ola fo ia uru ki ngā mene nge ia inga. Tai lava. Soifua ia e fo. Ia wha soifua ia le po. Ia wha soifua. Aleluia. Ia whaatalo whaatu tātou bala au. Ia. Toi try mai. Toi try mai. Toi titi a maua e vai. O lea e sauni o sanga o au. Ia a pisi fo i maua. Ia e ai fo i sau e maktua le si tatalo. Tolu fita si lima iwa. Tolu pea e fia vala au mai. O lea ia ia tātou taimi e te vala au mai ai. Ia. A ole a ma alo ma mitai pea le laina a sau. I nai minute ia e tutoi. Ini tatalo wha apitoa. Whai e sanga sesi. Ai o whai a sesi. Ia fua le tātou taimi. Ia e wha mua se ole a vala au mai po le ale. Tonu sanga. Amene. Tatalo pe mana tatalo. Ia tatalo. Ia ole ala ole au tatalo. O te fia tatalo mo e o ngase a inga mau o ma e masani. Malava. Fai mai le e moni o lau fio ta mai te tau ave o mātou tinga. E moni e te tau ave o mātou whaanoa noa. O wha lava fo iwa mālolo ai I mātou. Whawhetai le ono sa I ma le loto whaatua. A wā o oe mali ai le loto o le tangi atu. E ala I lo wanganga pa ia whaamanuia fo mai. Ma e tau si mai mo a inga whanau le atu wae. Ona o ngā luenga le lei. Tapuni whai toto au wha mai o mātou tangata. Ai whaatupu le loto sa ili le titalo. E whai ma poutu e mawai ma whaatupu le whaatuatua. Ia pa ia tulo wanganga I a inga mātua ma whanau ma uso ma e māsani. E le ngata I niu
sila nei. Ia o atu uma ono no fuai nisi. Whaafetai le mea alofa o le whaamanga loina. Ma le saulutunga e ala mai a ke riso Yesu. E mana tua e o ngā lulu e li to ese. Ma e ono nofo wa ai le malo. Pa ia tu lo wanganga pa ia ia ila tauta maa. Wha sa o loto i e uma o i fale pui pui. Wha malosi a inga ua tu ua. Whaafetai le leinga ua uma ona e sa unia. Pa ia tu i le alofa. Ia avea le nei vai taimi e tu ai fuata ia i le tangata. Ia na whiriwhiringa fou, o mawai mea tuai whaauta, e te whaia se mea fou, whamanuia lau fionga, ia avea mapou tū malosi, i le tangata ia na whiriwhiringa, i le suafa oke. Le suafa o Yesu, amene ma amene. Ia, sau, ia, toi tasi. Ia, whai mai sau toi tasi se tatala. Glory to ia, God. E mawhai ona ufai pēr whai. Ia, ok. Alleluia. O lau tatalo mo e loto ma fatia. Hallelujah. Tala tuspaia. Amen. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord. Ile Isaia. Yes, Lord. Isaia ono fai Oh. Hallelujah. Sorry. Se tu amai muli lau kol fa amai moli. Sana. Ana talo atu ailea. Mo loto mafatia. Lo me aina lotu se fai tawi fo tatu si lea. Ia. O salamo e tolu su mai fafa o su mai valu. Tolu fa. Fai upu se fulu ma le valu. Hallelujah. Sai mai. Glory to Tolu God. fa. Fai upu se fulu ma le valu. Hallelujah. O le afionga le atua. Amen. Fai mai. Ua lata mai e ova ye ua loto momomo. Ua ia fa aola fo ye ua loto. Ua loto minuti momoia. Hallelujah. Amen. Te fai tau ifa malesi fai upuna so ai. E tele lava mea leanga e o ile ua mi o tonu. Ai lavea ina o ia Yehova a ia mea uma. E leo ina e ia o na ivi uma. E le ngau lava sitasi. E fasi o tia ele malaia le ua mi o leanga. O ilato fo ie ua ino ile ua mi o tonu. E fasala ina ilato. E lavea ina Yehova nganga o ana au auna. E le fasala ina fo iso lato. O e whaatuatua ia te ia, aleluia, amene sanga. Ia, ese la le mata mofi, aleluia. Amen. Tangata loto vai mai e o whaanoa. Amene tama. O e loto mawala lo fo ia. E makau kia lava ia ile upole tua. Ia wa o ala lava ina sa wa Yesu Kiriso i o tātou mawale anga maluma le loto mawalalo. Ona mawale i tātou o le malo o longa o tātou wanganga. Ei taimi e oso ai lunga. Ia le manatu ia po le loto i le ita ai pita. Ia o i tātou wa tātou i loa le o Yesu Kiriso. E mana o mia la ina i o tātou maua atili le whamanianga mai le atua. Ia ma whaamanianga fo i mo e loto momomo. Ia, amen. E tua inga, e tele i tu a inga mawhatianga e mawale tangata i le loto momomo. O le loto momomo e tele ina le maua se tonga fiti. Alleluia. If you ole fo mai e le maua se tonga fiti o le loto momomo. Anxiety. Alleluia. Ai na le pau lava le tali o Yesu Kiriso. Awa foi. Ele ai se mea lilo ile sila fanga lo tātou atua. Ona whaafitai ai lea au Yesu tasi o mawale loto popole atua tu vale. I so se tu ai ngā mawhatianga a inga malepe lepe whanau le usitatai. Hallelujah. Oh, glory to God. Ia ini mai whainga tā o iai. Hallelujah. Ia etu ina atu le suwafa manu malu Yesu Kiriso. E ai e se mea le mawhaia. E lo tātou atua. Io ele atua. Pai mai lea fionga le atua e ma whaia le atua mea umalava. E ala i le suwafa manu malo o Yesu Kiriso. Wa whai lava o Yesu maala. O le taunu unga o matou manaonga. Amene. Wa whai lava o e maala o le whamalolonga. Aleluia. Ai le ngata fo i lea o ala o whaama whanawhananga. Ia nisi o to tono a ai o ngase e le suwafa manu malo Yesu Kiriso ta mama tina pa yane pa yato pa ifo e le pupu o a ole tua fatu lai mai o tangata fa fia fa oli e ala i lo suwafa manu malo Yesu. Amen. Amen. Sanga malo lava.
e ua male maua atu le social media a ole I wha umaina le polokalame ia wha malo le paleane o le nā ai o maua se tau wha malo si mai a saule nei a fiafi for those that may have been calling from overseas or just sitting there and listening and supporting us. We welcome you and we thank you. The Lord be with you. Amen. But we pray that next time that we may be able to hear any encouragement or even some prayer requests from you. Ia sa moae wa tātou o mai I le si ui o la mātou polokalame. O la tātou polokalame. Ia wha mālole soifua maua. Glory to God. Wha mālole ono sai. O le o mātou o le atua lava. O ia lava e ona le ngā luenga. O ia fui o wala awina I mātou. Mō le nei taimi o le olanga. Ia o Salome Mitchell moe le nei. Tau sanga, politi o atua, sa iuli politi o atua, tau whaia, soifua ia, Samoa. Glory. Alo sanga. Oh
o te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai no atu ai o te pese mawhawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai kolo atua o le atua whai wāwenga e malolo ai e ua mawhatia i a wenga e awala au ma le whatua tua i losu a wha atua o le atua whai wāwenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata e whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha o le tuku I nga atu mea umau te popole ai o lohu atua ua ia lofa mamanatu mai o mea uma e whaingata I manatu o le tangata e whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha o le tuku I nga atu mea umau te popole ai o lohu atua ua ia lofa mamanatu ai atua o le atua whai wāwenga e malolo ai e ua mawhatia I a wenga e awela au ma le whatua tua I losu a wha o loku atua o le atua whai wāwenga atua o le atua whai wāwenga e malolo ai e ua mawhatia I a wenga e awela au ma le whatua tua I losu a wha o loku atua o le atua whai wāwenga atua o le atua whai wāwenga O le si fonga mātango fia le nao le au whai pese a le Rivers of Life. Ia, whaatase fo I marasunga eri te warpini ma le taungalunga. O le tātou purkalame ia o le te talo mo o e po le Pray For You.
Pe o nei ia le nei vaenga le fiafi o se porkalame whaau pea. Ona ole te leo lona tāua mō tātou. Ioi, te talo lava ia o le fsosoane sili lea. Mo oe maua o tātou soifua maola le nei o langa. E le ia te mi uma e le fo ia le te lo aso ma le te lo vai aso ia mesi ia le whianga iai o le tātou atinu ia ma te lo ngase o le tino pe o nei iai. Ia, mea whailawa mai tau atu wa o lava fo ia tātou whanawiti e iei lava fo i ngase po mai tu ngā e tele na awhi ai lātou. Whanga solo mai le tupulanga talavou e whapena fo i nei o tātou tua ama nei o tātou mātua. E se umala ia i tu ai ngase ma mai o le tino e whapena ona awhi ai tātou. Nisi fo i ua o whawhia i le whare mai. O nisi fo i ua ko kiki pe o paelo le kele o fuala au o la esto ai. Ia matele ila se le ni alu le tulanga tau fuala au. Ia o nisi fo i ia ua kele ia fo e. Lo miange le ai mea lo miange le lo miange e umangi fo ko kiki ngau i o po ngā iwi le fiu e lo milomi. Ia ai tātou te sa ili fo i so se awala. E awala mai e whamanu ianga le atua, ma le whamalolonga le atua. E fwoi niso tātou tau ainga o lo i tutono le nei atu nuu ona o sa ili ngā tonga fitinga ma awala ina ia toi whafo isia le ola ma le malo. Sina o taua i le telo taimi. Telo na i o tātou tau ainga e whapena ona sa ili fo pe sa ili manuia mai le nei atu nu e alai. Sa fo mai ata mamai. Pita iane toi fo i le tātou atu nu i le pusoti. Tulo. Ono tūlanga o le ngase o iei tātou. Au nei po kalame te le na whaatino ina i po aso wharoile te itasi. Mo manatu ai e silia i te au le tau wha umi ane o le tātou por kalame. I nei minute pe lus fulu e te eleiva, po le awhawhi o le iwa. Ono te loa e te le se tā ua o le nei por kalame mo tātou. Ia, pe o tūlanga le nā. Mo tu ua ia le tātou fia tā whawhao ma tātou musika i le nei po. Se tātou tala e atai ia ma te leo teimi tātou te tantala noa whaasale mausau ai. A wama natu ina ia tau whaasili lai titi asina nei minute ia ina ia o atu le fe au a meise o le whaamano longa le atua. Tau le alu e a velo ngase se whai fe au e fōai. Tau le alu fo i a velo ngase ia i la toua wha upenga ina e le atua o la tua au mo la tua tulanga peo nei a ia wha upenga ina e le atua o to telo i la tua e ana le wha malolo mai. Whai ai o iana e te talo i siau whanau. Lo maota ma lo lau. Whai fo i ona whai e iei au lima. Ia ma whai se te talo mo la tou. Ma i fo i o nai mātua e mwhai fo i ana i alu i te talo ai. Ia ato fo i ma seu tō lua pe wha peo mau i ngase mwhai ana e te talo i. Ia. Ia o waenga le nai a wae awala ese i le wha malolonga le atua. Ma lo manatu mawalunga. O i eise wha sili ngā malosi a meise lama fo i nei o tātou tua āsina sina. Wha fonga mai maota malawa. Whatotolia i ngase o le tino. Ia meise foi ia so se mauta ngase o le neila lulangi. Ia whapena foi o le tātou o tino. Ia e lau te talo ina ia iele whamalo longa le atua mo o tau. Nā tau foi o whea ngai ma mawhatianga i me tutupu le nei soi fuanga. Ia o le te talo lava le tali. Te talo lava le tali o so se mea. Tonu o nai te whaafonga mai o nai. Ieni vaenga o mawhatia ilo loto mo lo mawhawhau. Le wao oe ma le to lua, le wao oe ma le whanau, le wao oe ma lo ainga. Ia misi le wao oe ma uo. Ia. Le ia se me sili nei lo le to tuli ma te talo i le atua.
ina ia fesosoni atu i o tātou mawhitianga. Me se mai o le tino o whapena ona a fia i tātou. Ia mai e fo ile anga le lei o le atua i nei tina. Salome mitso moe le ngata fo le tina ia talusanga se iuli pulitiwa atoa. Iuila wa fo ina malulu le tulanga o tau lo iei pia tātou. Ia me se fo ia le malosi o le tino pio ne iai. Ma la tutuangia pio ne ile valawina. E le mwhailava ia ona tu ua le tiute. A me se lo la valawina mai le atua ina ia fesoswani mo tātou e mo mia le tatalo. Ia, whamanuia fo i le atua ma whapenano pui pui ma la vea i le atua i le tuitaliwa atu mo te malawa. Maua fo i se malo longo le nei po, ia me se fufuanga le whai ungo le nei vaiaso. Nga le lei le atua ma pui pui ma la vea i whai fo le malosi ma mafufongo le leo le lei nei tina. Ia, wa le whaatanu ina pea ia o le tātou tiute ma le vala uina mai le atua le atu. Fo ma le tātou proklame le na i le aso wharaida le vaso a saulu talvalu. Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa. Isilia mal se laufala oloa i Samoa e mawhaiona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha le pili o le vai isa o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. Talofa, oa ua mele, le tinao ana ma John. O se vai aso pisi le nei vai aso. O lo o afia John i le fulu, ai o lo maua ana i le tino mangeso. O lea fatoa o fo i mai le fale talavai. Masa maua i le fisosoani mo nei whaafita auli. O whaamatalanga ta ua. E pei o manu anga i titi, e iai maosia o le tino. Ma fesili e winga i vai la au. E iai fo ile no fuanga mo tala noanga taito tasi. Pe amana o mia. O le fale tala vai foi. E mawhai ona la tautu uina mai vai la au. Mo isi ngase ngase. Mawhaatino e matui pui pui. O lunga o le healthpoint.co.nz e te mawai whaamtalanga o le fale tala vai. I le tau pitonu. Awa ni MBC fa sala lawa tu sa ola Radio Samoa le tamor sanga teto fitu ala balisi Pacific Sevens lua fe lu sumar farm. Bale balai o le Manuka Rovers i Mangele i le aso tona i lua se furu tolo November. Tele au mai Samoa ma le Pasifika o le a waili nei fa moi moi. Ua mawhai ona au inatu ona o le langolango mai a company name. Moana Rentals, The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua fe lu sumar farm. Aso tona i lua se furu tolo November. I lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. Hey, hey! Nalo va Samoa. Wa ule nei o kaasputi alu, a wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa, bevela a. Se fulu fa minute le tuto na talo leo le itula, se fulu te pau foi na minute le tanta por kalame. Ya, ma le tanto maftanga le nei fiafi. Au lofo le tanto por kalame, ya mo niso le tanto tenu fia ngai mangaluenga. Ya, o le fai unga le nei va yaso, mese ona te mafuta mai lunga le tanto Facebook page, ma le tanto YouTube channel. Lofo te le mo tau le nei fiafi.
o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui le COVID is fuluiva mo i lātou e sifuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le fulu. Wala au telefoni 255-25 mo so wano e whaatino ai nei au nanga. O fisa fo maa i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sosa Omega Ka Ia maloi moa Omega Ka Sabale tau mofie Omega Ka Fili mai loile Omega Ka Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka Umalole keisile Omega Ka 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Leo tula mare tatu temile wati to e ono minute ona talo leo le tula se fulu. Ya manatu le tawulunga ina o le tato por kalame le neivanga le fiafi moli atu le whapteitele. Ia ile whatasimai le ngata fo ile ole talieina o le tautua le Radio Samoa ilu mota malulawa ili nefo ia fiafi. Ia misia tato por kalame whaanga solo. Whaftai atu le tato paanga ia masani lungo le tato Facebook page. Le ngata fo le tato YouTube channel to umalawa le mafuta mai. Ia manuia tele mano lunga le neipo. Manuia fo ia fufanga le whai unga le neiva yaso. Manuia fo ia le sauni ngā lotu peo na sauni atu e mone aso sa. Tātou whiro i lele asunga fua i le alofa maleanga le leio le atua. Sau si whanua seu whaasai fua iau. Solomona, Ephatata.